Namaste Swadika. The first Vice President of India, Dr. S. Radhakrishnan, wrote about Mahatma Gandhi. The greatness of Gandhi is more in his holy living than in his heroic struggles, in his creative power of the soul and its life-giving quality. Today, as we celebrate the 152nd birth anniversary of Mahatma Gandhi, his message of truth and non-violence is as relevant as always. But more relevant today is his message and dream of a self-reliant India that he conveyed through his spinning wheel and homespun cloth. As a social scientist, Gandhiji's solution for the problems of poverty and unemployment was a revival of hand spinning and revival of traditional handicrafts. 1,000 years ago, India's share of world GDP was slightly more than a quarter and slightly less than a quarter between 1580 and 1780. When India was colonized by the British in the 18th century, Indian industry declined very quickly. India went from being an exporter of processed goods and fine cotton and silk, for which it received payment in bullion, to being an exporter of raw materials and a buyer of manufactured goods. As a result, India's GDP fell to 3% of world GDP by 1950. It was in this context that Gandhiji called on Indians to use only Swadeshi or Indian products and shun foreign products. He also spun the Khadi cloth that he wore, which became a symbol of the freedom struggle and economic rebellion against the British, in the process motivating millions of Indians to do the same. Today, India is one of the largest economies in the world and has achieved self-sufficiency in almost all areas. Since we live in a globalized world, there are interdependencies on other economies, of course, but at the same time, it has become imperative to understand the importance of self-sufficiency. Therefore, our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi's vision is Atmanirbhar Bharat, or self-reliant India, to truly make Indians independent and self-reliant. Given this context, it would be a befitting tribute to Mahatma Gandhi to talk about khadi, textiles, and self-reliance, and to evaluate what direction they have taken in the 21st century. To do just that, we have distinguished speakers today. Mrs. Jaya Jaitly, one of the stalwarts of the grassroots economy in India, is here with us. Mr. Mayank Mansingh Kaul, a noted textile and fashion designer, and Dr. Anuja Thirukkanon, an expert on textiles in Thailand, are also with us. Dr. Tanachetu Visayjon, Department of Political Science, Ubon Ratchadani University of the India Studies Group, will translate the session for us. A warm welcome to all the speakers and the translator to today's event. Before I invite Mrs. Jaya Jaitly to speak on Khadi and Self Reliance, I'd like to request Dr. Tanachet to kindly translate this part for us. ขอบคุณครับสวัสดีครับ Namaste คุณอภาขอบคุณคุณอภานา Thank you very much. May I have the opportunity to translate what you have said into Thai language. รองประธานาธิบดีอินเดียคนแรกดร.สรวลีราธากฤษณันท์เขียนถึงมหาตมะคานธีว่าความยิ่งใหญ่ของอินเดียน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์มากกว่าแทนที่จะเป็นการต่อสู้เพื่อให้ได้เป็นวีรบุรุษเช่นนี้การมีอำนาจอันสร้างสรรค์แห่งจิตวิญญาณและคุณภาพแห่งการดำเนินชีวิตวันนี้เราเฉลิมฉลองวันชาตการของมหาตมะคานธีผู้ซึ่งนำสารแห่งสัจจะและการไม่ใช้ความรุนแรงแต่ว่ายังเกี่ยวข้องผูกพันกับชีวิตเราเหมือนดังเคยแต่ในวันนี้เองสิ่งที่เกี่ยวข้องยิ่งกว่าคือสารแห่งความฝันและการต้องพึ่งพาตนเองของอินเดียที่ท่านคานธีจีได้สื่อก็คือกงหมุนแห่งฝ้ายเข็นและเสื้อผ้าทอมือในฐานะนักสังคมศาสตร์ท่านคาธีจีเสนอแนวทางแก้ปัญหาความยากจนและภาวะว่างงานผ่านการกลับมาเกิดใหม่ของฝ้ายเข็นและหัตถกรรมจารีตอินเดียนับพันปีล่วงมาแล้วอินเดียมี GDP จำนวนมากกว่า1 ใน 4ของโลกเล็กน้อยและก็น้อยกว่า1 ใน 4ระหว่างปีคศ1500ถึง1700แต่เมื่ออินเดียตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในศตวรรษที่18อุตสาหกรรมของอินเดียกลับลดระดับลงมาอย่างรวดเร็วจากประเทศซึ่งเคยส่งออกทั้งฝ้ายขนานดีผ้าไหมสิ่งทอซึ่งได้รับการจ่ายเงินในรูปแบบของทองคำแท่งอินเดียกลับต้องกลายเป็นเพียงผู้ส่งออกวัตถุดิบและกลายเป็นแค่ผู้ที่ต้องซื้อสินค้าจากโรงงาน
ผลที่ตามมาก็คือ GDP ของอินเดียร่วงลงไปแตะระดับ 3% ของ GDP โลกในปี 1950 ด้วยบริบทเช่นนี้ท่านคานทีจีจึงเรียกร้องให้มีการจัดระบบเศรษฐกิจแบบสวาเดชีและให้ชาวอินเดียใช้เพียงผลิตภัณฑ์จากอินเดียจากนั้นก็หลีกเลี่ยงสินค้าต่างชาติท่านคานทีจียังเข็นฝ้ายเข็นผ้าคาดีในฐานะอาภรณ์ที่ห่อหุ้มเรือนกายของท่านคานทีและภายหลังได้กลายเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและการประท้วงทางเศรษฐกิจที่ต่อต้านอังกฤษในกระบวนการที่ชาวอินเดียนับล้านเข้าร่วมทุกวันนี้อินเดียกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของโลกและก็สามารถดูแลตนเองทางเศรษฐกิจคือใช้เศรษฐกิจพอเพียงได้ในเกือบทุกพื้นที่แล้วแต่เนื่องจากที่เราอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจเองก็มีสูงในเวลาเดียวกันเราก็ยังต้องจำเป็นว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมีความสำคัญดังที่ท่านนายกรัฐมนตรีศรีเนธราโมทีที่รักยิ่งได้ให้วิสัยทัศน์ว่าอัตมานิรพานภารัตหรืออินเดียที่พึ่งพาตนเองจึงทำให้อินเดียได้เป็นอิสระและก็พึ่งพาตนเองได้จริงๆดังที่เห็นทุกวันนี้ตามที่กล่าวมาแล้วนั้นคุณอภารณาคือได้กล่าวว่าเป็นการเหมาะอย่างยิ่งที่จะขอรำลึกถึงมหาตมะคานธีระลึกถึงผ้าคานธีสิ่งทอและการพึ่งพาตนเองเพื่อที่ว่าเราจะได้ร่วมกันประเมินถึงเส้นทางที่อินเดียได้ย่างก้าวผ่านมาจนกระทั่งศตวรรษที่ 21 ในทุกวันนี้ดังนั้นเราจึงมีองค์ปาถกซึ่งมีรายนามดังนี้นะครับคนแรกก็คือคุณจายาเจตลี่ซึ่งมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเศรษฐกิจรากหญ้าในอินเดียคุณมายังมันซิงคาอุนดีไซเนอร์ชื่อดังแล้วก็คุณอนุชาธิรักคานุนผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งทอในไทยครับขอบคุณครับ Thank you, Dr. Jay. Let me now present a brief introduction of the stalwart called Mrs. Jaya Jaitly. Mrs. Jaya Jaitly has worked closely with India's craftspersons to sustain traditional craft livelihoods and preserve India's cultural heritage since 1967 and has traveled widely both in India and abroad for her work. After guiding design and marketing at Gujari for the Gujarat government for 11 years, she founded the Dastkaari Haat Samiti, a national association of craftspeople in 1986. Mrs. Jaitly created Delhi Haat, a permanent and now iconic crafts marketplace in Delhi in 1994. She works to link craftspersons to a variety of markets through innovative strategies like creating artistic crafts maps and organizing international workshops with foreign artisans and Indian counterparts to further diplomacy and India's soft power. Mrs. Jaitly linked crafts and calligraphy through an exhibition called Akshara, combining crafts, textiles, arts, and calligraphy designed and created by craftspeople of our organization. She headed a major project with Google Arts and Culture, titled Crafted in India, to present the largest online exposition of craft stories online in the world. Her published stories, apart from hundreds of articles and essays, include the craft traditions of India, the woven textiles of Varanasi, and Vishwakarma's children. She also writes children's stories and gives lectures at educational and cultural institutions. She has served on many advisory and policy-making bodies and brings to all her public work the experiences and perceptions acquired from 3 decades in active politics and 4 decades in craft. It's a big honor for us to have you on our program, Mrs. Jaitly. Welcome. And to know more about the Khadi economy, I would like to invite you to make your presentation. Thank you so much. คุณจายาเจตลี่นะครับได้ทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมกับศิลปินนะครับในที่มีงานศิลปะและใช้ชีวิตอยู่ในกับงานศิลปะเชิงจารีตนะครับแล้วก็ร่วมกันคุณจายาเจตลี่เนี่ยยังได้ร่วมทำรงรักษามรดกทางวัฒนธรรมของอินเดียนะครับมาตั้งแต่ปี 1967 นะครับจากนั้นก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วนะครับจากทั้งในอินเดียเองแล้วก็ในประเทศอื่นๆนะครับเพื่อเป็นเรื่องงานคราฟต์นะครับหลังจากที่ได้แนะแนวทางในเรื่องการออกแบบนะครับแล้วก็การตลาดที่เทศรัฐบาลที่กุจราตนะครับเป็นเวลา11 ปีนะครับคุณเจตลี่ก็ได้จัดตั้ง Dastkaari Haat Samiti ก็คือเป็นสมาคมช่างศิลป์นะครับในระดับชาติในปี 1986 นะครับ Do we have to tell everything or is it you want to continue? Okay, คุณเจตลี่ do you want to go ahead? Yes, thank you. Yes. First of all,
Thank you for the privilege and honor. It's really all mine to be able to address not just people in India, but people in Thailand and spread the message and the word of Gandhi, which all of us who work in the craft and rural sector have believed with all our hearts. It's not just for show that only on Gandhi Jayanti or any other day which is specially celebrated in his name, but in every day of our life, we try to live the way that he believed society should live together, how we should help each other, and how we should also treasure the planet and the earth. And everything that today has become fashionable to talk about has been Gandhi's philosophy and his lifestyle and his worldview ever since he took to the public scene. So it is a big honor for me because all of us are just small representatives of a great man. Would you like to translate? Yes คุณเจลลี่ก็ได้ขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งสารของท่านคานธีนะครับไม่ใช่แต่ในเฉพาะอินเดียแต่ก็ยังรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับชีวิตประจำวันของเราทุกคนเนี่ยเราก็พยายามอยู่ให้ได้ตามหลักปรัชญาของท่านคานธีจีนะครับที่ใช้อ้างอิงคืออยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับแล้วก็มีความสุขแล้วก็อยู่ร่วมกันในธรรมชาติได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดีครับ Just a few words of general introduction behind the work that I hope to present to you is about Gandhi himself. Gandhi was a very interesting person. To start by how he viewed women, which is very important across the world these days. We see the whole world is standing up for the women of Afghanistan. We have women who are wanting to aspire to not just reach the skies, but reach the moon. Women from India in the sports field are excelling everywhere. So we feel very proud. And once I had to write a long keynote address on Kasturba Gandhi, Gandhiji's wife. And for that, it had to be about women. So I studied Gandhi's life, what all he had to say about women. And it's very interesting. What I want to highlight about him is that he was a person who didn't mind changing throughout his life, correcting himself when he felt he had gone wrong, and altering his way of thinking to improve the lives of people as he went along. And that is a very important characteristic that I think we all have to learn, because those of us who have lived under imperialism and colonization, we tend to also think that other people's ways, our conquerors' ways are better than ours. Their wisdom is better than ours. But today we are coming to realize that we have so much to offer, and a lot of that was what Gandhiji spoke about then. And what he said about women, just to very briefly tell you, the first days he used to say, no, women's job is in the kitchen and at home. They must look after the home. They should not go out. Slowly, over the years, he started pulling up women and saying, why should you sit at home? Go out, fight. And that's what he did. He embraced the women of this country by asking them to take up the charkha. And each one in the charkha was almost like carrying a non-violent weapon in her home to fight for independence. So again, just to refer to Afghanistan, when nobody is seen without a gun, at that time, Gandhiji ensured a peaceful transition into a democratic country, self-rule, by engaging the women of this country to spin and weave, and that charkha became a wonderful symbol, and khadi became the fabric of freedom. So that was the initial great thing that Gandhi did, which was a huge revolution of involving women in public life by sitting at home, perhaps because it was more peaceful to do so, but also as part of the warriors who fought non-violently for our independence, which we are all enjoying today. But it's very nice to hear. First of all,
ตอนแรกนะครับท่านคุณเจตลี่ก็บอกพูดถึงเกี่ยวกับคานทีนะครับจะพูดถึงชีวิตของคานทีว่าชีวิตคานทีเนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คืออัตลักษณ์ของคานทีที่พูดถึงอิสตรีนะครับก็คือตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือในอัฟกานิสถานเองก็มีเรื่องสถานภาพของสตรีในอัฟกานิสถานคุณเจตลี่บอกว่าเราก็ภูมิใจนะที่คานทีเนี่ยได้กล่าวถึงผู้หญิงนะครับแล้วก็คุณเจตลี่เคยเขียนคีย์โน้ตนะครับเคยเขียนปาฐกถาถึงภรรยาของคานทีนะครับว่าคานทีเนี่ยมองถึงสตรียังไงนะครับคือคานทีเนี่ยไม่ต่อต้านความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้ขอให้มันเกิดการพัฒนาชีวิตผู้คนนะครับแล้วก็เราก็สามารถจะได้เรียนรู้นะครับสิ่งสำคัญที่เป็นปัญหานะครับก็คือในโลกปฏิฐานนิยมเนี่ยเราหลายๆครั้งเรามองว่าวิธีคิดแล้วก็ปรัชญาจากโลกตะวันตกนะครับหรือโลกอื่นที่มาล่าอาณานิคมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าทั้งที่จริงแล้วเนี่ยในประเทศของเราเนี่ยเราก็มีสิ่งดีๆเช่นเดียวกันนะครับในมุมมองของสตรีของคานทีนะครับตอนแรกคานทีบอกว่าผู้หญิงอยู่บ้านทำกับข้าวอยู่ในครัวนะครับแต่พอเวลาผ่านไปคานทีเปลี่ยนแนวคิดครับบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงออกไปนอกบ้านได้บ้างนะครับออกไปสู้ยังไงครับใช้จักระคืออะไรจักระคือฝ้ายเข็นนะครับฝ้ายเข็นแล้วก็สู้เพื่อเอกราชของอินเดียนะครับตอนนี้คุณเจตลี่ก็เลยอยากชวนคิดถึงอัฟกานิสถานนะครับก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสังคมประชาธิปไตยได้เนี่ยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของอิสตรีเนี่ยเราสามารถใช้จักระหรือฝ้ายเข็นเป็นหนึ่งในการสู้ได้นะครับมันจะเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่นะครับเพื่อเป็นการต่อสู้แล้วก็การเปลี่ยนแปลงโดยไม่ใช้ความรุนแรงครับขอบคุณครับ In India, actually, there are many kinds of people. Some who want to modernize and live their life on social media and get very, very bite-sized histories of anything. And who, before they even learn about our own country, they feel they know everything. And people like us who are much older and hopefully wiser, we believe that Gandhi today in India not only is valuable for the rest of the world, but even in India, we find that too many remember Gandhi only when they take out a currency note and they see Gandhi's face on it. They will, as I said, celebrate a special day, but the rest of the time, they don't think about khadi, they don't think about handmade textile, and they rush off and go to the nearest mall, to the nearest foreign brand name, and buy the most fashionable thing, whether it suits their lifestyle or not. So I believe that, and then they will also, the interesting thing is they will also talk about things like recycling, planet, climate change. But these things have to coordinate, they have to make sense. They have to flow into one another in an integrated way. Otherwise, what you're doing is very false and very temporary. So when we talk about textile, for instance, for khadi, Mayank is finally on the scene. When we talk about khadi, we have to remember, as I was very beautifully reminded yesterday, from an artisan who visited us, who belongs to Kutch, very famous block printers. So I'll stop so he can do a short translation and then I'll tell the story of what the craftsman told me yesterday. มีคนอยู่ในอินเดียนะครับก็คุณเจตลี่บอกว่าน่าจะมีคนอยู่2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็น่าจะเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรนะครับแล้วก็ติดกับสังคมก้มหน้าเล่นในโลกโซเชียลสื่อออนไลน์นะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคุณเจตลี่พูดถึงคนอย่างเรานะครับก็คุณเจตลี่บอกว่าหวังว่าน่าจะฉลาดมากกว่านะครับแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องรอบตัวมากกว่านะครับก็เชื่อว่าวิธีคิดแบบคานทีเนี่ยน่าจะช่วยโลกได้นะครับก็คือเด็กรุ่นใหม่เองก็ไม่สนใจอะไรที่เป็นเรื่องเดิมของคานทีอีกแล้วไม่สนใจผ้าคาทีนะครับไม่สนใจแต่แบรนด์เนมนะครับก็คุณเจตลี่บอกว่าคิดว่าเราจะผสมผสานสิ่งเหล่านี้ได้ไหมนะครับก็คือก็เนี่ยครับก็เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็พยายามสื่อกับไปเวลาไปคุยกับงานช่างศิลป์ที่ทำบล็อกพิมพ์มาก็อยากพยายามพูดเรื่องนี้นะครับเรื่องการผสมผสานกับวิธีคิดของคานทีเข้าไปในเด็กรุ่นใหม่ครับ We have a very favorite and a very popular and famous form of hand block printing,
which is called Ajrak. It is from the western part of India in Gujarat, in the desert regions of Kutch. Now, the artisan who comes from the most prominent family there are 3 brothers. So the youngest brother who had come to visit me yesterday, he was very proudly telling me of his latest developments. He said, we have leased some land. We have grown cotton. I asked him, was it organic cotton? He said, no, not organic cotton there, but cotton. We will grow that cotton. We will then spin it and we will weave it. We will dye it. We will print it so that right from farm to fabric to fashion. And this is a slogan that actually our Prime Minister gave. But here is the craftsperson who has not been highly educated except in his own craft and has been to school to learn the basics. He is a Muslim, so he's a minority community who we generally seem to feel are not highly evolved and enlightened in modern ways. And yet he was making this beautiful connection. And he said, this way, I won't have to buy the cloth. If I grow it, the farmers will benefit. If I get it spun, women will benefit. Then all of us in our family and other people in our village whom we have helped to establish and promote Ajrak cloth will benefit. And so we want the whole society to benefit. Now that coming from a craftsperson is so much nicer than any of us saying it. And that is what is the beauty of community activity, which is what Khadi is all about. Community activity where everyone is linked. Today, when we say, why is Khadi so expensive? If we see how inexpensive it is when we think of how we save the environment, how we create employment, how we don't spoil the ecosystem, how we bring integration and community feeling in society, how mutual help is more important than selfish copywriting and branding and putting me first. These are extremely important messages which come with the whole idea of understanding the Khadi ecosystem. คุณเจลลี่นะครับพูดถึง3 พี่น้อง3 คนนะครับเป็นช่างศิลป์มาจากกุจราตนะครับก็มีความคือมีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็ภูมิใจที่เขาได้เล่าให้ฟังว่าเขามาเล่าให้คุณเจลลี่ฟังว่าเขามีที่ดินอยู่แปลงอยู่จำนวนหนึ่งปริมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เขาให้เช่าที่ไปพอให้เช่าที่ไปก็มีการปลูกฝ้ายนะครับแล้วก็มีการทำฝ้ายเข็นนะครับทีนี้มันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงคือมันเปลี่ยนจากฟาร์มก็สู่เป็นการฟาร์มของฝ้ายเองนะครับแล้วมีการผลิตผ้านะครับจากนั้นมันก็พัฒนากลายเป็นแฟชั่นนะครับแล้วมันจะมีเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับก็จะมีเหมือนมีคนมุสลิมคนหนึ่งที่แบบไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากในชุมชนนะครับก็เข้ามาเหมือนมาเรียนรู้จากที่นี่แล้วก็มาใช้ประโยชน์ในการทำผ้าคาดีเนี่ยครับก็เขาก็ได้เล่าต่อมาอีกว่ามันมีประโยชน์ในสังคมนะครับมีประโยชน์ยังไงก็คือต่อไปนี้นะครับครอบครัวชาวมุสลิมทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือสตรีเองก็ไม่ต้องซื้อผ้าอีกต่อไปนะสตรีก็ได้ฝึกในการเข้ามาอยู่ร่วมในอุตสาหกรรมนี้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นประโยชน์ของผ้าคาดีนะครับมันเป็นความงามของการอยู่อย่างสันติในสังคมนะครับผ่านหัตถกรรมนะครับสิ่งที่เป็นประเด็นที่มันมีสร้างสันติแล้วก็ประโยชน์ของผ้าคาดีมีอยู่ 4-5 ประเด็นซึ่งคุณเจตลี่ได้กล่าวถึงนะครับ1นะครับมันมีการสร้างงานในชุมชนนะครับ2นะครับกระบวนการผลิตผ้านะครับฝ้ายเข็นเนี่ยมันไม่ทำลายธรรมชาติมันรักษาโลกนะครับ3สังคมเองก็อยู่ร่วมกันนะครับ4นะครับตัวเราเองเราก็ได้ประโยชน์คือเราลดความเห็นแก่ตัวนะครับมันนึกถึงผู้อื่นมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราว4 ประการเป็นเรื่องราวความประทับใจนะครับที่มาจากพื้นที่การปลูกฝ้ายในกุจราตครับ I think I should put my presentation on now because all that I've been saying will be shown in the presentation through visuals of how we've gone about our work to show how these thoughts can be put to creative use. So would you share the คุณเจตลี่ก็จะขอเสนอโชว์ PowerPoint นะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้พูดไปเนี่ยมันจะมีภาพมาใน PowerPoint ครับ
This is these imageries and this very simple presentation has been created by us in our own office. And you will see that these images are actually very fine hand-woven Jambani. Jambani is a form of weaving where the warp is fine and the weft creates the patterns which give it a, just to be simple and not use very technical words, a kind of double thickness. And here is a part of a big piece woven by a very talented weaver in West Bengal, in which he's showing Gandhi how he motivated the people by spinning, getting the woman on the top right is separating the cotton balls, and the weaver below who finally weaves the beautiful Jambani sari, which are still in existence and which still are woven in Bengal and in Bangladesh. We can go to the next one. Do you want me to translate? Yes, please. รูปนี้นะครับก็เป็นรูปการทอแบบจำดานี่นะครับคือเหตุมันเกิดที่ในภาพนี้ในเบงกอลตะวันตกนะครับติดกับบังคลาเทศก็คือในระหว่างนั้นนะคุณคานทีจีก็ไปร่วมพูดคุยกับผู้คนแล้วก็พยายามชวนให้ผู้คนเนี่ยรักชาตินะครับแต่ว่าก็มีการใช้ฝ้ายเข็นนะครับในการเป็นกิจกรรมด้วยนะครับก็เนี่ยครับที่บังคลาเทศนะครับแล้วก็จะขอไปสไลด์ถัดไปครับ next slide Here is the actual picture of how this cotton ball that is grown by the farmer in the cotton plant is extracted, and it's usually full of dust and dirt, and it has to be fluffed and cleaned out, which is the process that you see here. This interesting instrument in the middle is actually created by the women who do the cleaning of the ball and spinning. It's made out of a fish bone, a particular local fish. They take the fish bone, the skeleton of the fish, and they make this thing which is like a comb that opens out and cleans the cotton ball. And these are the various little processes shown on the right, where the cotton ball is opened out, cleaned, fluffed up, and made very light and free of any kind of dirt and dust, so that it can be then spun. ก็รูปนี้นะครับเป็นรูปเมล็ดฝ้ายนะครับตอนแรกนะมันอยู่ในฟาร์มมันก็จะฝุ่นเยอะนะครับแต่ว่าก็ไปเก็บเมล็ดฝ้ายมานะครับจากนั้นก็ทำให้มันฝ้ายมันฟูครับพอทำให้ฟูแล้วก็ทำความสะอาดนะครับโดยบทบาทที่สำคัญนี่คือบทบาทที่สำคัญของสตรีในการดำเนินกระบวนการทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ก้างปลานะครับมาเป็นอุปกรณ์สำคัญในการทำความสะอาดนี้นะครับ Next one. ถัดไปครับ Here you see the women who are sitting collectively. That's what I was pointing out, that it is always collective. Nobody really works alone. Even if you see later women spinners weaving alone, it's in the front house, front open portion of their own home, where the family activity goes on right there around them. But here there is a group, a community who chat and laugh and enjoy the day and don't feel that hard work is hard work because they're all doing it together. And these are the various processes again, how the cotton ball is now fluffed up and very light, then how it is attached to all these spindles and put together and spun and twisted so it's woven into yarn. The interesting thing about Khadi is that the real yarn cultivated by the cotton cultivated by the farmer gives you yarn which is short and length, short staple yarn. That is why in Khadi you have uneven textures, and that is what people like us consider beautiful about Khadi. When you weave in a machine with machine spun yarn, you get a very smooth texture. But I keep trying to tell everybody that differences are beautiful. Non-standardized is beautiful. Imperfections are actually not imperfections, but the beauty of nature itself. So in this process, we try to think about all these concepts, that if all human beings are different,
some mostly imperfect and beautiful, then our cloth is also like that. The handmade sector is also like that. Yes? ก็ในภาพนี้นะครับคือก็เราจะเห็นผู้หญิงนะฮะหรือสตรีแห่งอินเดียนะครับทำงานร่วมกันนะครับร่วมกันทำงานมันก็จะมีหลังจากแบบเหมือนกับใช้ทำให้แบบฝ้ายมาตีให้ฟูแล้วเนาะก็เอามาในฝ้ายเข็นนะครับทำใส่ด้วยมือนะครับใส่ใจเขาเรียกว่าใจได้นะฮะแล้วก็เหมือนกับอะไรนะยานคือเส้นได้นะครับในกระบวนการผลิตงานศิลป์อย่างเงี้ยครับคือคุณเจตลี่ก็พูดถึงว่ามันมีความไม่เสมอกันอ่ะมันจะไม่เหมือนกับโรงงานนะครับแล้วก็มันก็สื่อถึงปรัชญาที่ว่าความสวยงามมันมาจากความไม่เหมือนกันนะครับความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเป็นความสวยงามเพราะว่ามนุษย์เราเองเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องการจะสื่อถึงการกระบวนการผลิตผ้าคาดีนะครับคือความไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ Next. As I told you, you see women, usually early morning is when the elderly women of the house, this is in a small village, Khadi producing village called Ponduru in Andhra Pradesh. Here she is sitting outside. You see the household, the decoration at the doorstep. This is a beautiful thing that is done in most houses in different parts of India, where rice paste is used to decorate the front threshold to welcome both the deity, blessings of people, and any neighbor or friend that comes in. So no matter how poor the structure, the home will always have a touch of decoration at the front. And here is the woman who is spinning her charkha, just the way Gandhi asked everyone to do during our freedom movement. On the right, the men are carrying the beams of wood, which will go towards setting up the warp, long lengths of the warp on the village lanes itself. So after this, after the translation, we can move to the next picture. ก็ในรูปนี้นะครับคือเป็นภาพที่ถือว่าสวยงามในอินเดียในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเช้าตรู่เนี่ยแต่ภาพนี้ถ่ายที่ปอนดูรูนะน่าจะที่อัมประเทศปอนดูรูนะครับเป็นภาพที่สวยงามของอินเดียก็คือแม้ว่าเศรษฐกิจจะแย่ยังไงก็ตามนะครับเราจะเห็นคนมานั่งที่หน้าบ้านตอนเช้านะครับแล้วก็หมุนจักระนะครับหมุนจักระก็แล้วก็ทักทายคนอื่นนะอย่างภาพซ้ายมือเนี่ยก็ใช่ครับส่วนภาพขวามือเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายซึ่งก็ร่วมกันทำงานเนาะถือเขาเรียกว่าถือตัวฝ้ายใจได้เนี่ยเพื่อไปกางออกก็จะเพื่อจะรีดให้เรียบโดยการวางไว้ตรงที่ถนนนะครับซึ่งจะอยู่ในสไลด์ถัดไปครับ next please Yes, next. Here's demonstrating how the warp is stretched out. They don't have more space. It's just the lanes very early in the morning before everyone starts using the streets for normal activity. And here all the neighbors come out. The neighbors are sometimes relatives, sometimes just their neighbors. But each one will come out because they need about 4 to 6 people to do this work. The yarn has to be stretched. It has to be starched. It has to be combed. And then it's taken off. And all of this means a lot of hard work. So you have 6 hands all helping because one who's doing the work today, the other will tomorrow need that kind of work done for his production. So everyone is always helping each other. And all this activity starts from sometimes as early as 6 in the morning. Next. yes ก็ภาพนี้นะครับเป็นคือการกางเขาเรียกว่าห่อได้การห่อได้แล้วมารีดให้เรียบเนี่ยมันเป็นงานที่หนักเนาะมันก็ใช้คน 4-6 คนนะครับในการจัดการงานนี้นะครับหมายความว่าเราก็ต้องใช้เพื่อนบ้านนะครับมาร่วมกันรีดให้เรียบนะครับเราก็จะเห็นภาพประมาณนี้ครับว่าเวลาบ้านนี้กางห่อได้แล้วก็มารีดให้เรียบเพื่อนบ้านก็จะมาช่วยนะครับแล้วพอวันถัดไปหลังจากงานบ้านนี้เสร็จนะครับบ้านนี้ก็จะไปช่วยเพื่อนบ้านเป็นการตอบแทนนะครับก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักแล้วก็มักจะเริ่มตอนเช้าเช่น6 โมงเช้านะครับก็น่าจะถนนยังไม่คนยังไม่แน่นนะครับถัดไปครับ Here is a closer look at how a Jambani motif is woven. Many times the husband and wife both weave together.
So again, there's a very integrated closeness within the family. The mother-in-law, the grandmother may be spinning the charkha outside in the veranda. Somebody will be cooking in the kitchen. Children will be playing by the side, and husband and wife would be weaving. And it gives you a closer view of the texture of khadi and how the Jambani weave is part of the weft, which thickens the motif, to use a very common word, not a textile-oriented word, which Mayank will put in if he likes. But this is the beauty of khadi, is in its natural, what shall one say, unstructured. It's just random. The designs and stripes and everything comes out naturally, and this is what makes it the most beautiful. Yes. very philosophical จำภาพนี้นะครับก็เป็นภาพจามดานี่นะครับคือสามีภรรยาเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วยกันทอผ้านะฮะในทอกี่ผ้านะครับมันก็จะเห็นภาพครอบครัวที่มีความใกล้ชิดนะครับเป็นครอบครัวใหญ่สามีภรรยาอาจจะช่วยกันทอผ้านะครับแม่ยายอาจจะทำงานอื่นอยู่เราอาจจะเห็นสมาชิกในครอบครัวทำกับข้าวอยู่ในครัวนะครับหรือว่าเห็นมีใครทำงานอยู่ที่ริมระเบียงก็มีนะครับภาพแบบนี้นะครับมันคือความงามของคาดีความงามของคาดีคืออะไรทุกอย่างไม่มีโครงสร้างนะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะครับก็เนี่ยคือมันไม่ได้เป็นโครงสร้างที่ฟิกซ์ตายตัวนะฮะขอบคุณครับ Next. Here's to show again how khadi cloth is not just khadi cloth, the number of people who work on it. These are the people who wash the fabric. You have to wash the fabric, which is a lot of hard labor. Men and women both do this. They wash all this freshly woven fabrics. They have to lay it out in the fields in the sun, and then somebody has to iron it. And it's interesting, we showed the detail of the iron, because as it is, it's a very heavy metal iron made of iron, but he also adds another whole lot of weights to make it heavier. So it's actually more than 11 or 12 kilos that he has to lift to iron the cloth so that it's absolutely flat and perfect. Yes. ผ้าคาดีนะครับดังที่กล่าวไว้มันไม่ได้เป็นแค่ผ้าคาดีอันนี้รูปนี้เราจะเห็นนะครับหลังจากกระบวนการซักผ้าแล้วครับมันยิ่งเป็นงานหนักนะครับก็คือหญิงชายเนี่ยต้องมาช่วยกันซักนะครับพอซักเสร็จเนี่ยก็ต้องร่วมกันตากให้แห้งนะวางไว้ที่พระอาทิตย์นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยหนักมากนะครับประมาณ11 ถึง 20 กิโลกรัมนี่แหละครับนะกว่าจะคือพอให้มันแห้งนี่มันก็จะเริ่มเบาลงแล้วค่อยไปรีดให้เรียบนะครับดังภาพนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันฮะNext. Mayank will be familiar with this. This is a beautiful khadi collection, old but preserved beautifully, and I must salute Mayank for having created beautiful exhibitions of khadi with all these cloth which he has displayed with only the excellence that he has. Here we are just showing some of the most beautiful khadi that was produced years ago, and which genuine, committed, passionate people are trying to replicate again. Of course, it's much, much more expensive now, but this is true khadi. Yes. ภาพนี้เป็นคอลเลคชันของผ้าคาดีนะครับซึ่งเก็บไว้อย่างดีนะครับคุณเจตลี่ก็บอกว่าอยากจะขอบคุณคุณอาหรือว่าคุณลุงก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นคุณอานะก็เนี่ยสวยที่สุดนะครับแล้วก็มีทองเห็นไหมครับเป็นกระหย่อมเป็นริ้วนะครับคือคนชอบแฟชั่นเนี่ยก็จะชอบมากนะครับแล้วก็ถือว่ามีราคาแพงเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ Some modern khadi, contemporary khadi, which are revivals. They are simple because it's so expensive to do them all again. But this is the whole essence, as I've written here. The essence of khadi is simplicity. So as we tend to go into excessive embellishment and lots of glitchy stuff, finally, to have a peaceful environment and to have things which are wrap you gently, this beautiful khadi is certainly Gandhi's answer.
ก็อันนี้คุณเจตลี่บอกว่าเป็นผ้าคาดีเมื่อผ้าคาดีเกิดใหม่นะครับกลายเป็นผ้าคาดีในรูปแบบสมัยใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นดังภาพนี่แหละครับมันทำให้เราก็ต้องเรียนรู้มีบทเรียนตามมานะครับก็คือปรัชญาของผ้าคาดีเนี่ยคือความเรียบง่ายนะครับถ้าเราแต่งเราประดิษฐ์มากเกินไปเนี่ยมันก็เป็นที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันยังจะคงปรัชญาความเรียบง่ายของผ้าคาดีเช่นเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณเจตลี่ตั้งคำถามนะครับ Indian farmers all prefer to wear khadi kurtas because it's very absorbent of perspiration and it's not cold if you wear it in the winters either. So it's so suitable to any kind of climate that all of us who live in Asia, South Asia would appreciate the fact that we need fabrics that can breathe and help you breathe as well, your skin breathe, because otherwise synthetic fabrics, polyester, over excessive synthetic stuff does tend to create rash, skin rash, and it does not allow your skin to breathe. And that is why one other very important reason why even for the health, khadi is so important. ก็คุณเจตลี่พูดถึงชาวนาในอินเดียนะครับนิยมใส่ผ้าคาดีนะครับเพราะเนื้อผ้าของมันเนี่ยมีความคือถ่ายเทอากาศนะก็โปร่งเบานะครับแม้ว่ามันจะใส่หน้าหนาวไม่ได้ครับเพราะว่ามันกันอากาศหนาวไม่ได้แต่ในความเบาแล้วก็ความโปร่งสบายของผ้าคาดีเนี่ยมันเหมาะกับคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเพราะว่าผิวหนังวันนี้ก็จะได้สัมผัสอากาศนะครับแล้วมันก็จะไม่อับนะครับมันก็จะลดความเสี่ยงกับอาการเกิดผดผื่นขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของผ้าคาดีครับNext. Now we move to something else which people don't think about. We think of Gandhi and Khadi, but Gandhi was a great promoter of handmade paper, which I think countries like Japan have realized the beauty and the sophistication of handmade paper, how it helps all artists embellish their work or make their work look better. And Gandhi, in fact, it was very interesting. We used to have handmade paper making all over India, and kagas in Urdu is paper, and so we used to have Kagzipur, which is a town for making paper, which was little establishments, villages, you could call them, very small towns right across India, making handmade paper before the British came along. And when the British came, they wanted all the raw material to be used for their own paper mills in England. And they used to sell back to India the mill-made paper. So all our Kagzipuras and our Kagas making artisans were out of work. One of them went to Gandhi and said, help us because we are our own self-reliance and our own employment and livelihoods are being affected. He wrote on that paper, from now on, I'm going to use only handmade paper. He gave them a shop, little outlet in his ashram. And from then on, he either wrote on waste paper like the back of envelopes. If somebody wrote to him, he would write the reply on the back, or he used handmade paper. And when we did the study for Google, we found very many interesting ways of producing handmade paper, which we'll show you quickly now. ก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับคือถ้าเราพูดถึงคานทีผมเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนถ้าเราพูดถึงคานทีเนี่ยเราจะนึกถึงผ้าคาดีนะครับแต่ว่าคราวนี้มันไม่ได้มีแค่ผ้าคาดีมันมีกระดาษทำมือด้วยนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีประเทศหลายๆประเทศที่พัฒนาอุตสาหกรรมเช่นญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็สนใจกระดาษทำมือนะครับแต่ว่าในอินเดียเองเนี่ยก็มีเมืองหนึ่งซึ่งทำกระดาษทำมือเช่นเดียวกัน Is Urdu speaking if I'm not mistaken มีเมืองในที่พูดภาษาอูรดูนะครับก็เป็นเมืองที่ทำกระดาษทำมือมาก่อนนะครับก่อนที่อังกฤษจะเข้ามาแต่ว่าพออังกฤษเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันทำให้สภาวะแล้วก็วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไปในเรื่องการค้านะครับมีการใช้กระดาษเรื่องค้าขายมันทำให้แบบวิถีชีวิตเขาเปลี่ยนนะครับก็ในช่วงที่มีการรณรงค์ที่จะประกาศเอกราชเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษนะครับผู้คนในเมืองนี้ก็เดินทางไปหาคานทีนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือว่าจะทำยังไงดีให้แบบวิถีชีวิตของเขาเดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมนะครับหรือการอยู่อย่างพอเพียงการพึ่งพาตนเองเนี่ยคานทีแต่นั้นมาก็เลยพูดว่าและก็ตั้งปณิธานว่าต่อไปนี้จะใช้กระดาษทำมือเท่านั้นครับ
Next one. I'll try to go fast. This is very interesting. Rhino dung. The dung of a rhinoceros in Assam is used, collected like this, sorted for its fibers. And then next, I'm just going fast now. I'm sure I'm taking too much time. For paper making, you need waste hosiery and you need this dung. This is how it's made in Assam. Next. Or you can translate first. Can I ask a question? Is it for the normal paper, not handmade paper, when you use the dung? Is it normal paper? It is paper when it comes out, you will see the process, but the basic raw material is rhinoceros dung. อ๋อก็นี่อันนี้ในรัฐอัสสัมนะครับใช้นอรัดมาทำกระดาษนะครับก็เนี่ยครับตามที่เห็นนะครับก่อนที่เรากระดาษที่เราใช้เนาะใช้เป็นเหมือนmaterial เป็นวัสดุหลักนะครับก็คือนอแรดนะในการเริ่มต้นนะครับของกระบวนการทำกระดาษครับถัดไปครับ next slide please. Next. So this is how it's made. You have hosiery, which means waste hosiery material mixed with rhino dung, made a pulp, and then strained through trays in water. And then it is flattened. Top right, it shows you how they flatten it. The fiber kind of gets filtered, strained, because the tray has a net. So the net keeps the fibers, and then that is dried, taken off, hung, and then this is the kind of products you make out of handmade paper, with the raw material being rhino dung and waste hosiery. โอเคนี่เป็นกระบวนการการทำกระดาษนะครับใช้นอแรดนะครับในการมาผสมกันนะครับแล้วก็เนี่ยครับมันก็จะรวมถึงเครื่องเขียนอื่นๆแล้วเนาะก็ทำจากนอแรดเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ Please. So this is the argeli plant, another kind of paper making raw material. This argeli plant is grown in Nepal and in Sikkim, Arunachal Pradesh. And this is in Sikkim. This is how the plant grows and this is how it's collected. It is dried, then made into a pulp. And let's go to the next picture after he translates. It's just a quick picture to show that plant material is also used apart from dung, rhino dung. นะครับเมื่อกี้เป็นอัญจลีแพลนนะครับก็เป็นหนึ่งในกระบวนการซึ่งเราเก็บได้ในที่สิกขิมนะครับในอัญจลประเทศนะครับบริเวณแถบนั้นนะครับเป็นเหมือนวัตถุดิบในการทำกระดาษนะฮะ The interesting thing about handmade paper, as you've probably seen also, very many women can work at it, and therefore for each small unit you can employ up to 25 women, which is a lot. And this is a very small place, not very well lit, but the ceiling is kind of loose so that they can dry the argeli plant and keep it up there, store it on the ceiling, the roof. And here are some of the papers that have come out of the filter process, strained filtered process. They use the Japanese method, and this little unit also produces beautiful handmade paper in Sikkim. Yep. You're muted. Dr. J, you're muted. Sorry. This is อันนี้เป็นภาพในสิกขิมนะครับในการทำกระดาษนะครับใช้อัญจลิกต้นไม้อัญจลิกนะครับในการมาเป็นวัตถุดิบนะครับแล้วก็วิธีการเนี่ยใช้ของญี่ปุ่นนะครับตามแนวทางของญี่ปุ่นครับในที่สิกขิมครับจะเห็นว่าสตรีเนี่ยมีบทบาทนะครับในนี้ Next. So here's how it's being filtered in the Japanese style with these fine bamboo matting. It's rather than wire netting. And this is the paper. And on the left at the bottom, the monasteries there, the Tibetan monks, Buddhist monks, write their manuscripts on this handmade paper. So there's a lot of demand from all the monasteries along the northeastern belt of India
where this paper is consumed, and it is beautiful and lends itself to lovely Bodhi calligraphy. Yeah. ก็ในภาพนี้นะครับจะเป็นในภาพนี้จะเป็นพระในทิเบตนะครับเราก็จะมีเสือที่ทำจากไม้ไผ่นะครับแล้วก็พระทิเบตนี่จะเขียนแล้วก็จารึกลงไปในกระดาษทำมือนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียเนี่ยจะต้องการกระดาษประเภทนี้มากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัดนะครับแล้วก็ในที่ถือศาสนาพุทธนะครับ Next. Now we come to elephants. This elephant dung in Rajasthan. So now Thailand also knows about a lot of elephants. Here's a way you can make paper. The dung is again same way as rhino dung. It's collected and mixed with hosiery waste. And let's move to the next one after a simple translation. นี่นะครับขออนุญาตแก้คำแปลนะครับผมแปลผิดI need to correct myself I translated for อุจจาระแรดนะครับใช้อุจจาระแรดในการทำกระดาษนะครับใน 4-5 สไลด์ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ใช้อุจจาระช้างในการทำกระดาษเช่นเดียวกันครับขอแก้นะครับก็ภาพนี้เราจะเห็นชัดเจนว่านอกจากอุจจาระแรดแล้วนะครับก็ยังมีอุจจาระช้างนะครับที่นำมาใช้กระดาษทำมือครับ okay. Next. Some of the nice things that can be made are made by a little unit called Eli Express. And they love talking about making products out of elephant poo. And it makes everyone laugh. And you have this fun stationery where the elephant is doing yoga and little notebooks for children, games. All this is made out of this beautiful paper, which is as shown hanging on the right and laid out flat on the left. Can also be dyed into any color. ก็อันนี้เราก็เห็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับว่าจะเกือบจะสำเร็จรูปแล้วนะครับแล้วก็มาขายได้นะครับก็จากอุจจาระช้างหรืออุจจาระแรดนะครับก็เอามาทำเป็นกระดาษทำมือนะครับเราจะเห็นว่าภาพน่ารักเลยนะมีช้างเล่นโยคะทางขวามือนะครับแล้วก็มีย้อมสีหลากหลายนะครับเด็กๆก็ชอบกันนะครับอันนี้ก็ขายได้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ครับ Next. Last one is a very big factory. These are descendants of the people who went to Gandhi and said our livelihoods are going, and Gandhi helped them. And today they have a huge business. You'll have to translate 100 crore business of export. And the very interesting thing is this is hosiery waste on the left. So all the factories in South India that make hosiery underwear, hosiery t-shirts, they send all their waste material to these factories, and with the factory uses other kinds of raw material, mixes with the hosiery. And on the right is something very interesting, currency notes, which have been shredded because they're torn or damaged or out of action. Currency notes are mashed into a pulp, and our Reserve Bank of India makes that pulp, takes that pulp and gets cardboard files made, paper file, office files made, and it's written there, made out of handmade currency, shredded currency notes. So it's a very interesting form of recycling of money in a way that is saves money for the offices who don't have to buy industrial files, and again provides employment. อันนี้นะครับถ้าเราจะย้อนกลับไปถึงเรื่องเล่าของคานทีตอนแรกนะครับคนที่มาจากเมืองที่พูดภาษาอุรดูที่เราจำได้นะครับที่ไปหาคานที is that the same village that you talk at the beginning Urdu language ก็คนที่มาจาก No, what Urdu language for what? I didn't say any Urdu word. Yeah I mean that the person that went to see Gandhi at the first to help yeah Yes, he that was the earlier picture. Yes. It is Yes. his, I think, grandson or great grandson who Okay. runs the factory now. โอเคครับก็เป็นรุ่นหลานนะครับก็คือถ้าเราจำได้ตอนต้นเนี่ยจะมีกลุ่มคนหนึ่งที่ไปหาคานทีแล้วขอให้คานทีช่วยในการมีวางวิธีการต่อสู้เพื่อให้กระดาษทำมือเนี่ยมันยังคงอยู่นี่เป็นรุ่นหลานแล้วก็มีโรงงานนะครับมีธุรกิจร่ำรวยเลยทีเดียวนะครับแบบได้ประสบความสำเร็จมากนะครับ
ทางตอนใต้ของอินเดียนะจะมีโรงงานผลิตเช่นผลิตชุดชั้นในผลิตเสื้อเชิ้ตนะครับอันนี้เราจะเห็นธนบัตรจากธนาคารอินเดียนะครับก็นี่เป็นวิธีการจัดการโดยใช้กระดาษทำมือนะครับ Next. Now I'll just take you quickly through a paper exhibition because we wanted to remind everyone that Gandhi was as much a promoter of handmade paper as of Khadi. So we collected Khadi paper, it's also called Khadi paper, with all kinds of banana fiber, coconut fiber, pineapple fiber, all kinds of grasses, wild grass. And this is some of the paper that can be produced out of it, which is very beautiful and artistic for to use as parchment paper or creating manuscripts or doing paintings on. Next. อันนี้เป็นเหมือนนิทรรศการนะครับกับกระดาษนะครับของกระดาษเขาเรียกว่านำเสนอกระดาษงานศิลป์ของจากคาดีนะครับจะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีอื่นๆนะครับมันเป็นกระดาษไฟเบอร์นะครับซึ่งท่านก็จะเห็นว่าเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็มีศิลป์นะครับในการผลิตเช่นเดียวกันอันนี้มาทำเป็นนิทรรศการแล้วนะครับขอบคุณครับ So what we did was, I won't say all this. I think this is for when if you keep the presentation and want to use this material anywhere, you can do so. I won't take time going through all this, but it just gives a little background of the paper industry, Gandhi's interest, and also how he promoted calligraphy on this paper. You want to translate that just now, what I said? Yes ก็คือพูดถึงกระดาษทำมือนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ก็คุณจะเรียกว่าจะไม่กล่าวทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็เราก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยเราเหมือนกับเป็นการรีไซเคิลนะครับจากทั้งอุจจาระม้านะครับอุจจาระช้างนะครับรวมถึงของแรดนะครับแล้วก็วัสดุธรรมชาตินะครับมาในการทำกระดาษเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่คานทีเนี่ยนำมาใช้ในการปลุกความรู้สึกของชาติของอินเดียนะครับเพื่อสู้กับอังกฤษนะครับดังที่กล่าวไปข้างต้นครับ Can I ask Tanachet, how would you say calligraphy in Thai? Calligraphy I think it's a กระดาษ I'm not sure it's a part of handwriting I cannot find the word I will look for it now Beautiful handwriting is calligraphy. Yes handwriting เขียนด้วยลายมือ Yes calligraphy เขียนด้วยลายมือนี่ is a calligraphy of Yes Yes, next. สื่อเลขหาร Yes สื่อเลขหาร So this is little aspects of our exhibition. I won't dwell on it, but this is how we showed 11 calligraphers of India recollecting Gandhi, some aspect of Gandhi, sayings of Gandhi, part of Gandhi's life on the handmade paper we gave them in their style of calligraphy, in their regional language. calligraphy ก็แปลว่าการเขียนด้วยลายมือนะครับเขียนด้วยลายมือประดิษฐ์ตัวอักษรนะครับอันนี้ก็เราจะเห็นว่าแบบมีทั้งหมด11คนนะครับคนที่ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่านำเสนอคานทีนะครับในงานศิลปะของพวกเขาเองนะครับแล้วก็มาจากแต่ละตัวอักษรนี่มันก็เป็นตัวอักษรท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเขียนลงในกระดาษที่ทำมือครับSo we can go through the pictures quickly. This is especially beautiful. It's in Bodhi script by an artist in Sikkim, calligrapher. And the figure of Gandhi, this whole yarn, the thread on the spinning wheel, all this is Bodhi lettering talking about different things about Gandhi. Everything is written. Nothing here is just a drawing. ก็อันนี้เขียนในสิกขิมนะครับเขียนเรื่องคานทีนะครับแล้วก็เขียนลงไปในฝ้ายเขียนก็คือตัวจักระเนี่ยครับไม่ได้วาดนะครับเขียนนะครับเป็นอันนี้เขียนในภาพวาดเนี่ยนะผมมันสวยมากเลยนะทุกอย่างนี้อยู่ในสิกขิมครับ Next. Just go through them fast. So this is beautiful calligraphy on handmade paper by different people in different Indian languages. So we can move through them quite fast. This is called a calligram. And this is on the left is Gandhi salt march, where he bends down to pick up salt, a fistful of salt,
to challenge the British and to make our own salt, so for self-reliance. In the middle is a beautiful image of Gandhi and his favorite goat, which he had named Nirmala. On the right top is Ram, Lakshman, Sita, and Hanuman. And on the bottom here are the see no evil, hear no evil, speak no evil. It's beautiful calligraphy, calligram versions with a brush on handmade paper. ก็นี่เป็นการเขียนลายสื่อนะครับเดี๋ยวผมไม่รู้จักเลยนะฮะอันนี้ส่วนตัวผมรู้จักแค่ภาพขวานะรามลักษมีใช่ไหมฮะอันภาพขวาอันนี้ is it sword picture for sword here calligrapher Ram, Sita, and Lakshman. Pardon? And what is this one again on the left hand side in the middle I only know on the right hand side The middle one, the biggest one. yes That is Gandhi and his favorite goat animal. ก็น่าจะเป็นของคานทีนะครับเป็น favorite good นะครับ what is it What is a goat? goat I know goat แพะโอเค I can see it เป็นรูปแพะของคานทีครับโอเค goat โอเคครับได้ละรูปแพะนะครับรูปกลางรูปขวาเป็นรูปภาษามิลามรัศมีนะครับโอเคครับ thank you Next. Beautiful Urdu calligraphy. The one on the left is titled Yoga, and the one on the right is Ahimsa, which means non-violence. All these are depicted on handmade paper. ด้านซ้ายนะครับเป็นรูปโยคะใช่ไหมครับด้านขวาเป็นรูปอหิงสานะครับหมายถึงว่าการไม่ใช้ความรุนแรงนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เขียนแบบเป็นกระดาษทำมือหมดเลยใช่ไหมhandmade paper นะครับก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ยซ้ายโยคะขวาอหิงสานะครับการไม่ใช้ความรุนแรง Next. We could go through fast. I'm taking long and there are a little more to come. So just go through these, just show the image and pass on. I'm sure I'm way over time. You can cut some, but tell me when to stop. Next. Then next, because here's what we did for craftspeople. One was paper and handmade paper. Next is craftspeople. Just go through it quickly. This is the painting behind me is also, this is batik. Batik work, Gandhi's life in different, the spinning, Gandhi marching, Gandhi marching with a group of his followers to the salt march. Different aspects of Gandhi very artistically done in batik. ภาพบาติกนะครับพูดถึงเรื่องการก้าวย่างของคานทีนะครับแล้วก็มีผู้ดำเนินตามคานทีนะอันนี้ผ้าบาติกนะครับอยู่ที่เบงกอล Next, just keep going. I'll tell you what the thing. This is a story of Gandhi being thrown out of the train. So it's a whole story of telling how the white man threw Gandhi out of the train in South Africa. Worldly, very many different depictions, different art forms. All these artists are from different parts of India. They have their special art form. This is called Wadli. And every kind of aspect of Gandhi going to England, Gandhi in jail, Gandhi writing, all these images are here. Gandhi on the train, every part of Gandhi's life. Now, no school has taught this to that craftsperson, to that artist. They have just so imbibed Gandhi's life that the beauty is that when I just told them, show Gandhi in whatever way you wish, these are all the works that they did, which I feel very inspired by them and very proud of them, because they only needed a little nudge from me to give them the idea. And so this is how Gandhi is really in the hearts of all the traditional artists and rural people of India. This is shell work, zari, cotton zari woven Gandhi, where his favorite bhajan, hymn, is create the words of that calligraphy, you can say, that image. Next. You want to translate? No need. This is a carpet on the left, and piece put together by little wooden squares made into a mosaic, Gandhi. Next.
wire, a little mold, and this is rice husk and thread. Long garlands are made out of rice husk and thread. I think he had something like 400 meters he made, and then he made this 4.5-foot figure of Gandhi. Very sadly, this artist died during COVID, but this beautiful piece he made 2 years ago for our exhibition. You want to tell about this paddy, rice and thread? Actually I ก็มันจะมีภาพเรื่องราวที่ศิลปินหลายๆท่านนะครับพูดถึงคานทีก็คุณเจตลี่ก็แสดงให้เห็นนะครับตั้งแต่ผมจำได้ที่คานทีมีภาพที่คานทีถูกโยนออกจากรถไฟที่แอฟริกานะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คานทีไปอังกฤษนะครับแล้วมันก็มีหลายๆอย่างนะครับคือศิลปินกลุ่มนี้เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะครับแต่ว่าก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้นะครับคุณเจตลี่บอกว่ารู้สึกภูมิใจในศิลปินกลุ่มนี้มากนะครับแสดงว่าคานทีเนี่ยอยู่ในหัวใจของศิลปินแล้วก็คนอินเดียหลายๆคนนะครับอันนี้เราก็จะเห็นอีกว่าเนี่ยเป็นภาพโมเสกนะครับของคานทีนะฮะ Again, different forms of Gandhi. We can go past this quickly. There are different aspects of Indian craft. This is called a carved. This is just a wall piece for contemporary brass, Gandhi in brass. Next. Gandhi in glass. Very beautifully made by a very simple craftsperson who's only just learnt to do something more than glass bangles. And this is Gandhi on the right, Swachh Bharat campaign, cleaning the streets, keeping his areas clean. ก็มีทั้งคานทีที่เป็นทองเหลืองนะครับมีทั้งคานทีที่เป็นแก้วนะมีรูปแบบหลากหลายนะครับที่แสดงออกมานะครับที่ศิลปินสร้างมานะครับ Next and the last, I think. No, this is Kashmiri embroidery. Fantastically done. They've never embroidered Gandhi before, but this is what they did. Just say embroidery. I think that should be enough for your viewers. อันนี้งานศิลป์จากแคชเมียร์นะครับก็ผ้าปักรูปคานทีนะฮะก็ไม่เคยทำงานเกี่ยวกับคานทีมาก่อนนี้ก็น่าจะเป็นงานหนึ่งในงานแรกๆที่ได้พูดถึงคานทีนะครับ Next. Salt March, Gandhi again on a traditional art called Gond, G-O-N-D, Gond art. The tribal population of India in certain parts, they paint in this style. Different subject, but style of it is same. ก็อันนี้เป็นงานจากชาวโกนนะครับซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยของอินเดียนะครับก็ทำขึ้นมานะครับก็พูดถึงการเดินของคานทีนะครับก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่คนอินเดียหลากหลายเผ่าพันธุ์พยายามสร้างภาพของคานทีขึ้นมาผ่านงานศิลปะครับ Next. A person in jail, a weaver who's in jail even today, because he accidentally caused the death of his wife. He feels very sad and very repentant about it. He's in the jail and we asked him to weave a carpet because Gandhiji went to jail and spoke about jail so often. So this was his evocation of Gandhi and his life in jail. This charka is a detail from it. He shows birds eating something because that's what he sees in his jail. So it's a very beautiful and very creative and very tragic story. อันนี้ก็เป็น Now this is the last, in case I've exhausted Mayank, poor man who's been waiting. So Gandhi said, I believe that the yarn we spin is capable of mending the broken warp and woof of our life. So I'll end with that beautiful thought and sorry for taking so much time and thank you. Thank you so much, ma'am. It was such a beautiful presentation. Two things came across very strongly in your presentation. One was that the Khadi economy involves community activity and effort. And the second was the tributes to Gandhiji from the artisans from across India.
It shows how one idea and one icon can spark such creativity. And we are not a small country, and we have so many ideas and hundreds of icons and millions of ideas, I would say. So imagine the kind of creativity that is, it's just mind-boggling. So it's really beautiful. Thank you so much for a beautiful presentation. We can have a discussion at the end of this after Mr. Mayank makes his presentation. I would like to invite Mr. Mayank Mansingh Kaul to the webinar today, and I'll formally introduce him before we invite him to speak. Mr. Mayank Mansingh Kaul is a New Delhi-based writer and curator with an interest in post-independence histories of textiles, design and fashion in India. A graduate in textile design from the National Institute of Design, Ahmedabad, Mr. Kaul has been involved in the past in areas of cultural and creative industries policy. Exhibitions that he has curated include the idea of fashion, fracture, Indian textiles, new conversations, new traditions, influences and inspirations in Indian textiles and meanings, metaphor, handspun and handwoven in the 21st century. He's the editor of Take on Art Design, Cloth and India towards recent histories, Baluchari, Tradition and Beyond, and Take on Art Fashion, which looks at a century of Indian fashion through the narrative of personal histories. Mr. Kaul has represented the field of Indian design and textiles in prestigious forums internationally and has received prominent mentions on lists such as the most influential young Indians at the World Economic Forum Davos in 2013 and 14, and India's most influential creatives in Harper's Bazaar, India in 2018. Before I invite Mr. Mayank, I would like Dr. Jay to kindly translate for us. ครับthank you ขออนุญาตแนะนำผู้องค์ปฐมองค์ที่2นะครับอย่างคร่าวๆนะครับคุณมายังมันซิงคาวูลเนี่ยก็เป็นนักเขียนนะครับแล้วก็เป็นพันธารักษ์นะครับที่อยู่ที่นิวเดลีนะครับแล้วก็มีความสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการทอผ้าของอินเดียหลังจากได้รับเอกราชนะครับแล้วก็รวมถึงวงการแฟชั่นในอินเดียด้วยนะครับแล้วก็คุณมายังเนี่ยได้เป็นบัณฑิตทางด้านการดีไซน์นะครับมาจากสถาบันแห่งชาติว่าด้วยการดีไซน์ที่เมืองอาเบดาบัดนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับคุณคาอูลเนี่ยก็มีส่วนนะครับในการส่งเสริมนโยบายเกี่ยวกับทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็รวมถึงนโยบายว่าด้วยอุตสาหกรรมที่สร้างสรรค์ของอินเดียมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ Should I introduce everything? Yeah, Mr. Mayank, I was just to give an introduction to the next talk. I was reading an article on Khadi, and you have mentioned that during, as we all know, that the Khadi is actually a coarse white cloth that Gandhi actually promoted, but that there was opposition to this kind of Khadi even in his time. That from Kamala Nehru and Sarojini Naidu, they said it lacks color, or that the traditional designs are not being, utilized, and it would not be the right thing to do. So you are talking about innovation of Khadi right from the time of Gandhi when he started espousing Khadi. So it would be very interesting to hear your presentation on the way forward. It's been more than 100 years since all this happened, the Khadi promotion through Gandhi in the freedom struggle happened. So I would like to hear what is the way forward in the 21st century, and you're talking about handspun and handwoven in the 21st century. So kindly go ahead. Yes. Thank you so much, Aparna ji, for inviting me for this wonderful discussion. I'm so happy that we're able to talk about Indian handmade products and sensibilities to an audience in Thailand, and really appreciate the good work that you're doing in Thailand for representing various aspects of India's culture. I've learned so much from Jaya ji. It's an absolute honor to be with her on this. I first met her when I was in high school, all of 15, and since then I have really learned so much. So it was absolutely riveting, Jaya ji, as always, to listen to you, the wonderful slides, and to look at the amazingly creative work that you've always done. Of course, I am interested in the handspun and handwoven aspect of Khadi, of Gandhi's Khadi, and which is what I'm going to speak about today
through a few images that we'll share soon. But I just want to reiterate, this idea of the entire ecosystem of Khadi, which Jaya ji has placed for us. This the human philosophy beyond product, which I really am today's while we're talking about sustainability. And I feel like for me, the message of Khadi is really about what Gandhi essentially said, which is that it's a means to a certain end. And thank you, Jayaji, for pointing that and reiterating that constantly. This idea that we're all living in an interconnected world. Every action has, a reaction in another part of the world. Every human being is linked to another human being. Every life, you spoke about animals, and Gandhi's love for animals is linked to other lives. So I think that is really, for me, the essential idea of Gandhi's Khadi today, beyond fabric, beyond product. It's really about reinforcing these interconnections in the world that exist today, which of course have been only highlighted, and we've seen it very viscerally and experienced it so closely during the last 2 years in light of the pandemic. So for me, also as a designer who trained in textiles, for me, I think Gandhi in that sense also represents a kind of going back, and Gandhi's Khadi represents a kind of going back to essentials. This idea of minimalism, this idea of really going back to what is it that's absolutely important for human life and community living. And so these two ideas for me have always been very inspirational. And having said that, my interest in Khadi really began about 20 years back when I was still a student at the National Institute of Design, because I was actually, as a designer, drawn to the beautiful quality of Khadi. Whether it was coarse, whether it was fine, whether it was soft, whether it was rough, there was something about this product that Jayaji has shared through certain slides, also the making of, that somehow invokes something tactile that really can't be expressed in words. And I think for me, that ability for Khadi and a lot of things that are handmade to take us to that space beyond the mind, where we start experiencing things in a kind of more sensory way, is really a legacy and an important aspect of Khadi that I hold on to. I'm also interested in looking at Gandhi's Khadi as not just a 125-year-old experiment within which we are still sort of functioning. Gandhi himself took a lot of lessons from weavers in India. He took lessons from, he observed how important cotton and its cultivation is across the subcontinent. And my interest in Khadi really is really to therefore place Gandhi's Khadi within a larger history of hand spinning in India itself. So the images that I'm sharing are trying to help us grapple with this location of Gandhi and Gandhi's Khadi within a long history of exquisite hand spinning and the meaning it has had at a cultural, sensory, material, economic level for the people of India. So if we can have the first slide, please. It takes us back to the time. We will have Dr. Jay translate this bit for us, and then we'll. Yes, I'm so sorry. Please go ahead. Let me translate it briefly. คุณมายังนะครับก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับแล้วก็ได้วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนวัตกรรมนะครับของผ้าคาดีนะครับของคานทีเองนะครับขอบคุณที่ได้รับเชิญที่ได้มางานวันนี้นะครับแล้วก็พูดถึงคุณเจตลี่นะครับว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมาตลอดในช่วงระยะเวลาหลายปีนะครับตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยก็ติดตามผลงานนะครับของมาดามเจตลี่นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็สนใจเรื่องฝ้ายเข็นเรื่องทอผ้านะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านสิ่งทอในประเด็นหนึ่งนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณมายังก็สนใจเรื่องปรัชญาชีวิตของคานทีเองนะครับเรื่องแอคชั่นกับรีแอคชั่นนะครับการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัวนะครับการเชื่อมโยงตัวตนของคนเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในยุคปัจจุบัน2 ปีหลังที่มีโรคระบาดเนี่ยครับแล้วก็การที่คุณมายังนี่ได้
เชื่อมโยงเกี่ยวกับและก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับผ้าคาดีนะครับก็ชวนให้ย้อนไปนึกคิดถึงวิธีคิดแบบมินิมอลิซึมนะครับถึงชุมชนนะครับถึงชีวิตมนุษย์นะครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณมายังจะนำมากล่าวในวันนี้นะครับโดยรวบยอดนะครับสิ่งที่คุณมายังจะกล่าวนะครับก็จะมีการอธิบายตำแหน่งแห่งที่นะครับของผ้าคาดีนะครับรวมถึงฝ้ายเข็นแล้วก็คานทีในศตวรรษที่21ครับ please Thank you. So with this slide, I want to take the viewers to about 5,000 years back to the Indus Valley civilization, to the Mohenjo-daro culture as we know it, where evidences of cotton cultivation and spinning have been found in the archaeological explorations. Until recently, this was the time that we traced the cultivation of cotton and hand spinning and the weaving of textiles to the Indian subcontinent. However, in recent years, we've also been able to push back that history to almost about 8,000 years. Archaeological findings and DNA analysis has yielded remnants of cotton fiber, which is about 8,000 years old. And so we're really looking at the continuing tradition. What Jayaji earlier shared were continuing traditions of cotton cultivation in the subcontinent today, which actually link back to this extraordinary period. And we are therefore the recipients of a heritage, we're the recipients of innovation, we're the recipients of very careful selection of cotton cultivation, which has actually evolved over so many thousands of years ago, which evolved over such a long period of time that, you know, for me, it's really fascinating that India still holds on to these modes of cultivation and production and hand spinning, which really are so ancient and yet so contemporary and of today. If we could move on to the next slide after the translation, please. คุณยังพูดถึงอารยธรรมอินเดียเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อย้อนกลับไป 10,000 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็พบหลักฐานการปลูกฝ้ายนะครับแล้วก็มีการค้าขายฝ้ายไปทั่วทั้งอนุทวีปซึ่งเป็นอินเดียนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาใน 8,000 ปีครับก้าวขึ้นมาเร็วอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีการพบหลักฐานเช่นเดียวกันในทางโบราณคดีนะครับว่ามีการปลูกฝ้ายนะครับก็คุณไปยังกล่าวถึงว่านะครับสิ่งนี้เนี่ยมันยังเชื่อมโยงความเป็นตัวตนของอินเดียในทุกวันนี้นะครับเพราะว่าอารยธรรมการปลูกฝ้ายแม้กระทั่งการทอผ้าเนี่ยมันส่งต่อมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าทึ่งมากนะครับที่อินเดียยังรักษานะครับวิธีการเขียนฝ้ายเองนะครับรวมถึงการทอผ้าของอินเดียครับแล้วเราก็จะไปสไลด์ถัดไปครับ next slide please. So what we earlier saw, what I was showing you, was a bust which has been found in the remains of the Mohenjo-daro and Harappa civilization, and the bust is of what is believed to be a priest king who's wearing a shawl. To move on to this slide, you know, from the end of the Mohenjo-daro civilization, we have a gap of almost 1,500 years in India's history, where we have very little archaeological and material evidence of human life, of tools and products of everyday living. However, we have the hymns, and these hymns that have been collated in the 4 Vedas are actually a reminder of what human beings were contemplating, what people were thinking about in the Indian subcontinent in this extraordinary 1,500-year period. So I'm just sharing with you, you know, an indicative image of you know, the Vedas. But what is fascinating is that in these Vedas, in the hymns, we have evocations of spinning, of cotton, of various kinds of other fibers, of weaving. And all of these are used in metaphorical ways to reflect about human life and living. So we have this extraordinary corpus of poetry, of hymns, which remind us of the importance, the philosophy of cloth and its deep relationship to human life, and the metaphors that it has continuously provided us for explaining various kinds of human phenomena and community living.
Okay, shall I? ก็ Yes. ในรอบ 1,500 ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ยุคโมเฮนจาดาโรนะครับก็มีหลักฐานอยู่น้อยมากนะครับว่าหลักฐานที่แบบเป็นตัวตนนะครับว่ามันน้อยมากนะครับแต่หลักฐานที่เกี่ยวกับการทอผ้ามันมีอยู่น้อยนะครับแต่มันก็มีบันทึกนะครับคือสิ่งที่เราใช้เป็นหลักฐานหลักคือการบันทึกจากสโลกนะครับแล้วก็พระเวทต่างๆนะครับเวดานะครับมีการกล่าวถึงการทอผ้านะครับกล่าวยังไงก็กล่าวการทอผ้าในรูปแบบอุปมาที่สถานนะครับมีอุปลักษณ์นะครับกล่าวถึงว่าการทอผ้าเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตมนุษย์ครับนั่นหมายความว่าตลอด 1,500 ปีที่ผ่านมาเรื่องฝ้ายเขียนการทอผ้านี่ผูกพันกับชีวิตคนอินเดียในอนุทวีปมากๆครับ If we could move on to the next slide. So from the period of the Vedas, we move on to the earliest art historical remains come from the Buddhist period in India. And we know that from literary references of Buddha's time, that he left his body and then he was cremated in a fabric made in Kashi, which is linked to present Varanasi or Banaras. And it was called Kashika Bata, which is cloth from Kashi. So we have a lot of, from that period onwards, we have a lot of literary references. It was a time of great trade all across the world. India was linked to the Roman Empire. India was linked to China. We have a lot of evidence of India being connected with the whole world through trade, whether it were as well as through the travel of religions like Buddhism, which traveled across the country. And the importance of fabric, which at that point would have been all hand spun, from this early Buddhist period to right up till the Industrial Revolution, made India the chief exporter of cotton cloth in the world. It is recorded that almost 80% of the cotton cloth in the world came from India until the time of the Industrial Revolution. We have to remember that this was all hand spun. So we're looking at a history again of this extraordinary period of 2000 years where hand spun fabric actually provided this very, very lucrative product of trade for all markets in the world. The Indian subcontinent was one of the most prolific and cosmopolitan trading regions in the world. What I'm showing here is something from the 17th and 18th century, what we call trade textiles hand painted in South India, which were exported to Britain, to France, to Southeast Asia, to the Netherlands, to Japan, to Africa. And this is an example of one such trade textile which was exported to Southeast Asia. So just a reminder that actually it was a hand spun quality of cotton which made possible this extraordinary cloth, which was exchanged for spices, it was exchanged for gold, and was a very expensive and coveted trade item across the country, across the world. ก็อันนี้ภาพเห็นประวัติศาสตร์ของการใช้ทอผ้าแล้วก็ฝ้ายเขียนในอินเดียนะครับในสไลด์นี้พูดถึงศาสนาพุทธนะครับมาจากศาสนาพุทธโดยเฉพาะนะครับตอนแรกเริ่มนะครับคุณมายังก็พูดถึงการพิธีการทางศาสนาพุทธนะครับในเมืองนครพาราณสีนะครับมีการผ้าห่อศพแล้วก็เผาศพนะครับแล้วก็ในยุคช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันมันก็มีความเชื่อมโยงกับอารยธรรมต่างๆในโลกนะครับเช่นอินเดียตอนนั้นนะครับก็เกี่ยวข้องกับจักรวรรดิโรมันนะครับมีความเกี่ยวข้องกับจักรวรรดิจีนนะครับนอกจากนี้นะครับในทางศาสนานะครับก็ผลิตภัณฑ์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฝ้ายเขียนเนี่ยกลายเป็นสินค้าส่งออกหลักนะครับมาจนถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยนะครับผลิตภัณฑ์ของผ้าจากอินเดียเนี่ยผ้าฝ้ายที่ทอมือเนี่ยครับถือว่าเป็นสินค้าหรูหราที่ส่งขายไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ภาพนี้นะครับมันน่าจะผลิตขึ้นในศตวรรษที่17นะครับแต่ภาพวาดคำบรรยายใต้ภาพนี้ก็บอกว่าส่งไปที่หลายๆประเทศในโลกนะครับทั้งในเนเธอร์แลนด์นะครับและก็ในยุโรปโดยรวมนะครับส่งไปแอฟริกานะครับส่งไปญี่ปุ่นนะครับทีนี้ก็ต้องกล่าวด้วยว่าผ้าเนี่ยก็อารยธรรมผ้านี่ก็ส่งมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกันครับ Thank you next slide please So from the 15th century, from the 15th century in India, I want to bring out this reference of Kabir.
the poet and saint and the bhakti leader Kabir, who was a weaver. And he's still known today. He created these couplets called dohas. And again, like in the Vedas, he references the making of cloth, the spinning of fiber, to a lot of metaphorical sort of connections with human life. He talks about how human life is made with the sun, or made possible through the movements of the sun and moon. He talks about the warp of cloth as the sun and the weft of cloth as the moon. So again, highly evocative poetry from the 15th century that evokes so many ideas of hand spinning really linked to human civilization and human culture. So here's a miniature painting which actually shows Kabir weaving, hand weaving, and with him is one of his disciples. So this is one of the ways in which the Saint Kabir from the 15th century has been depicted in Indian art. ก็ภาพนี้นะครับมีพูดถึงศตวรรษที่15นะครับจะมีกวีนะครับกวีมาแต่งสโลกพูดถึงอะไรคือในแต่งสโลกนี้ก็จะมีการแต่งอุปลักษณ์อุปมาอุปไมยมากมายนะครับที่เชื่อมโยงชีวิตมนุษย์นะครับกับสุริยะจักรวาลนะครับมีสุริยะจักรวาลแล้วก็มีเช่นชีวิตมนุษย์นะครับมีอาทิตย์มีพระจันทร์นะครับแต่งเป็นสโลกแล้วก็ทีนี้มันมีความเชื่อมโยงกันขึ้นมานะครับในยุคนี้นะครับแต่งกวีแล้วก็จะมีการภาพวาดกวีที่เป็นทั้งกวีแล้วก็เป็นคนทอผ้าป้ายเขียนนี้จะเห็นตามภาพนะครับ thank you. So what is important so far to understand is that this idea of spinning, this idea of hand weaving was very much a part of how Indians sort of understood life, and it was something very, very inseparable and synonymous with their everyday living as well as trade and culture and religions. It was actually the wealth from this kind of hand-spun cloth which brought the European colonial powers to India to trade and to profit from this kind of trade, which led to this age of explorations and colonial conquest in the country. So by the time the British established their colonial power in India, we already have the French presence in India, we have the Dutch presence in India, we have the Danish presence in India, we have the Portuguese presence in India. And all of these colonial powers are really coming to India to profit from wealth, which let's remember was generated through all of this production and trade of hand-spun, hand-woven cloth around the world. So one of the things that the British colonial powers saw very clearly was the importance of this kind of cloth to the economy of India, but also because of the large number of population. The Indian subcontinent was a very diverse but a large region. They also realized that it could be, as Jayaji has earlier pointed out, it could be a market for the mills of Manchester and European production, mechanized production, which was now enabled through the Industrial Revolution. So one of the things that the British Colonial Office in India did was actually document Indian textiles. What you're seeing is a swatch, is a page from the Watson volumes, Textile Manufacturers of India, which was put together by someone called Mr. Watson for understanding. It was a kind of documentation of Indian fabric. There are 18 volumes which document very, very carefully all that was being produced in India, which could then be replicated in the mills of Manchester. So, by showing this image, I want to sort of again reiterate that the importance of this handspun cloth was so sort of, you couldn't avoid acknowledging the importance of Indian cloth, that the biggest colonial power in the world at the time saw that it needed to document Indian cloth so that it could actually replicate that cloth and then export it back to the country. And it is really the beginning of the sort of end of that large-scale production
of hand spinning in the country took place. After that, we had the mechanized mills in the country. And since then, the base of hand spinning has steadily declined. If you could translate, please. Yes แนวคิดผ้าฝ้ายเข็นและทอผ้าแยกกันไม่ออกจากชีวิตประจำวันของชาวอินเดียนะครับแล้วก็เราก็จะได้เล็งเห็นว่าคนยุโรปซึ่งในฐานะเจ้าอาณานิคมเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในข้อนี้เช่นเดียวกันนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับไม่ได้มีแค่คนอังกฤษที่เข้ามาในอินเดียเพื่อทำกำไรจากฝ้ายเข็นแล้วก็ผ้าทอนี้แต่เรามีฝรั่งเศสมีโปรตุเกสมีเดนมาร์กนะครับพยายามเข้ามาด้วยนะครับแต่ที่สำคัญที่คุณมายังกล่าวถึงก็คือคนอังกฤษเนี่ยเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีของวิธีคิดในการทอผ้านะครับความรู้นะครับองค์ความรู้เรื่องสิ่งทอนะครับของอินเดียนะครับคนอังกฤษก็มองว่าสามารถเอาไปทำกำไรได้ในตลาดที่หลากหลายทั่วโลกนะครับแล้วก็จำเป็นต้องมีการบันทึกนะครับอย่างเช่นคุณมิสเตอร์วัตสันนะครับก็จดบันทึกถึง18เล่มนะครับถึงวิธีการทอผ้านะครับก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญนะครับและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมที่ชาวยุโรปเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ Yes So, Aparna ji, you earlier mentioned about these kinds of debates that Gandhi was himself having with other members of the national movement in India. This is so to come back to that point. We've spoken a lot about Gandhi's philosophy and his attitude towards Khadi, his use of it as a very political and economic tool in the Indian freedom struggle, as a semiotic tool, as a symbol of India's struggle, as a symbol for those impoverished masses of India that were so affected by colonial rule. But what is interesting is that Gandhi's philosophy, and again, I think this is something which is it's a very important legacy of Gandhi's leadership of the freedom struggle, was that he always allowed for debate, he allowed for dissent, he allowed for conversations. So as Aparna ji was earlier pointing out from our earlier conversation, that there were actually groups of women who felt that, his idea of very austere, pure white khadi would actually kill certain aspects of India's hand craftsmanship and artisanship. So you had these women like Kamla Devi Chattopadhyay, whom you see here actually, who was a freedom fighter and an aesthete, and eventually in post-independence India became a very important figure in the revival of handlooms and handicrafts and rural industries. So there were these posters that were created during this time of women like Kamla Devi ji, of the poetess and national movement leader Sarojini Naidu, who would show themselves spinning, but they would be wearing beautiful Banarasi saris as a way to talk about the fact that yes, hand spinning is a very important aspect of India's struggle movement, and the Khadi movement is important. But why can we not dye Khadi? Why cannot we wear it in colored forms? So they would organize themselves in brigades of brown brigades and orange brigades, and they would promote Khadi as an equally fashionable and beautiful, not just a very austere and minimalist form of garment, but as a very beautiful, decorated product that could also be worn. There were, of course, arguments against, Khadi from people like Mr. Rabindranath Tagore. There were other economists who felt that we needed to think about the Khadi movement in deeper ways. But what is amazing is that all of these conversations and debates could actually happen together, and there was a space for different perspectives towards cotton and Khadi to be presented. Of course, in the end, Gandhi won in his huge ability to use Khadi as an equalizing force for all classes and castes and religions across the country. It really became the livery of freedom. It became that common symbol which brought all parts of the country and all communities together under one common symbol for the freedom movement against British colonial rule. If you could ก็คุณมายังนะครับพูดถึงกระบวนการชาตินิยมนะครับพูดถึงปรัชญาผ้าคาดีแล้วก็คานทีนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจ
ของอินเดียมากๆนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากอาณานิคมดังที่กล่าวมาแล้วนะครับในช่วงต้นของสนทนาในวันนี้นะครับว่าปรัชญาของคานธีเนี่ยเกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับอังกฤษนะครับแล้วก็ทีนี้มันจะมีความลึกซึ้งไปก็คือคานธีเองก็อนุญาตให้มีการถกเถียงนะครับสามารถให้เกิดบทสนทนาที่ความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยสามารถแสดงความเห็นได้นะครับแต่แรกเริ่มเดิมทีคานธีมองว่าผ้าคาดีเนี่ยควรจะเป็นชุดขาวแล้วก็ไม่ย้อมนะครับแต่พอในช่วงมีกระบวนการชาตินิยมนี่ก็มีสตรีจำนวนหนึ่งนะครับพยายามแสดงความเห็นว่าเฮ้ยทำไมผ้าคาดีมันต้องย้อมต้องทำให้เป็นสีขาวแล้วก็เป็นแบบมินิมอลด้วยนะครับดังจะเห็นในโปสเตอร์นี้นะครับก็มีสตรีสวมเสื้อสารีนะครับหลากหลายสีนะครับย้อมสีให้สวยงามมีสีฟ้าเห็นครับสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เป็นแฟชั่นเป็นสวยงามนะครับอันนี้ก็เริ่มเกิดมิติขึ้นมากขึ้นนะครับในการย้อมผ้าคาดีนะครับแม้ว่าท้ายที่สุดนะครับคานธีก็อาจจะวิธีคิดแบบคานธีเนี่ยอาจจะถือว่าได้รับชัยชนะนะครับก็คือใช้ผ้าคาดีในการรวมชนชั้นนะครับให้เกิดความเท่าเทียมนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับผ้าคาดีก็กลายเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้กับอังกฤษนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าในสไลด์นี้จะเห็นพื้นที่นะครับแล้วก็ปรัชญาของคานธีที่อนุญาตให้มีความเห็นที่แตกต่างขึ้นมาครับ next slide please So from the freedom movement, we move into post-independence India. India won this war, this struggle, this movement for freedom against British colonial rule through largely non-violent methods. You know, India started a new path of development towards modernization. But within this modernization, the importance of rural development, the importance of cottage industries across the country, the role of the village enterprise in forming the backdrop of the country in association with agriculture was seen. So this is a very interesting image. It's from inside the Legislative Assembly of Chandigarh, which is the capital of the state of Punjab and Haryana. And what you see is you know, an image of Gandhi wearing khadi as a symbol of an aesthetic idea and a philosophy which India receives in its post-independence period and which has continued to be revived, revisited, and thought about till today. And against this backdrop, against the image, you see the backdrop of tapestries, which were designed by the Swiss-French architect Le Corbusier. And he was invited by the Indian government to the city of Chandigarh. And these are among the greatest modern tapestries in the world. So this idea that modernization, that even though they were made by hand by traditional Panjadari weavers in Punjab, this idea that modernization, new ideas, global ideas of modernization, as well as the Gandhian ethos of going back to grassroots can coexist, is, I think, again, a very important aspect of the Khadi movement, that it was not against other aspects of India's culture, its ability to connect with the world. And we inherited all of these different streams together, and that they were in conversation with each other. So I think that is another aspect of Gandhi's legacy, which took on into the independent period. And since then, of course, in the last 70 years, there have been so many Indian aesthetics that have been generated. There are so many ways in which designers and textile makers have expressed themselves. But none of this is anti-Khadi. None of it is actually, all of this coexists with Khadi. And that is what is important. Even today, you have the mechanized sector, you have power looms, you have production by machines, and yet it has not taken away the importance of handlooms at both the level of product as well as the meaning it has for the people of India. Please. ก็เรามาจากนี้เราผ่านมานะครับเป็นยุคที่อินเดียได้รับเอกราชแล้วนะครับก็อินเดียได้รับเอกราชโดยการต่อสู้แบบไม่ใช้ความรุนแรงนะครับทีนี้คุณมายังก็นำภาพนี้ขึ้นมาเสนอใน presentation นะครับเราจะให้ดูภาพในหมู่บ้านนะครับในปัญจาบนะครับก็จะมีรูปคานธี
สวมชุดคาดีซึ่งมีสีขาวแล้วก็มีลวดลายมีลักษณะซึ่งเป็น traditional ครับ minimal นะครับทีนี้จุดสนใจของมันก็อยู่ตรงที่ว่านะครับด้านหลังภาพคานทีเนี่ยมันจะมีภาพปักนะครับซึ่งภาพปักเหล่านี้เนี่ยเป็นแบบสมัยใหม่นะครับในปัญจาบนะครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าวิธีคิดสมัยใหม่เนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับกับแนวคิดแบบคานทีนะครับเพราะว่าคานทีเองก็ไม่ได้ปฏิเสธเนาะแล้วก็ภาพปักแบบคาดีเนี่ยก็เปิดกว้างนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมโยงนะครับแล้วก็มีบทสนทนากับศิลปะแขนงอื่นๆในโลกได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง17 ปีหลังมาเนี่ยมันมีวิธีการปักผ้ามีวิธีการทอผ้าอะไรมากมายนะแต่ว่าก็สามารถอยู่ร่วมนะครับสามารถสอดประสานกับคาดีของคานทีได้นะครับทั้งในรูปแบบต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการอยู่ร่วมกันของศิลปะที่ปรากฏให้เห็นครับในเมืองปัญจาบครับ Next slide please. So from this inheritance of the different aesthetic streams in post-independence India, we have a period in the 80s where designers in India started taking an interest in Khadi. I'm showing the detail of a work by Ahmedabad-based designer Asha Sarabhai from the 1980s and 90s. And it marks a kind of period in India where there was a lot of revival of Indian crafts. Organizations were being set up to work with craftspeople and artisans all across the country. There was a revival of India's decorative historical aesthetics. And all of these led to a phase where, people were drawn to a certain minimalism and a certain kind of aesthetic, which was very Gandhian, if I may say so, as a way to offer it to the world. So these Indian designers felt that when they had to go in search of India's heritage, India's decorative arts, then there is this thread of minimalism, this aesthetic, which is very Gandhian, which is based in hand spinning, in a certain kind of austerity, which Gandhi proposed. And that becomes a kind of symbol for what is contemporary India for the world. This textile, this product from Asha Sarabhai's collection is now in the collection of the Victoria and Albert Museum in London. So it really starts defining how Indian designers look to this aesthetic in the past as a way to define a contemporary as well as an Indian sensibility for the future. And it is a sensibility that several generations of designers after the 80s and 90s until today have continued to draw upon this idea of Indian minimalism, this kind of going back to the essential basic quality of hand spinning, of hand making. And it's something that doesn't seem to go out of fashion. So when we talk about Gandhi's Khadi, I think that's another thing that is interesting and very important for the world, that we're not a country that is governed by trends largely. We're not a country that's governed by just because something is in fashion and out of fashion. We hold on to this idea of classicism, of something which is eternally relevant. And I think that links to this idea of Khadi today and its ethos and ecosystem as a sustainable solution for the future. If you could translate, please. ก็ทีนี้ก็หลังจากยุคประกาศเอกราชใหม่ๆก็ข้ามมาถึงยุคปี 1980 ถึง 1990 นะครับถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่มีการหวนกลับนะครับของช่างศิลป์ในอินเดียนะครับว่าผู้คนย้อนกลับไปหาแบบมินิมอลิซึมซึ่งเป็นวิธีคิดแบบคานทีจริงๆเลยนะครับวิธีคิดเช่นนี้เองก็สื่อไปทั่วโลกนะครับแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของอินเดียร่วมสมัยนะครับก็ดังนี้นะครับมันเป็นความง่ายแล้วก็ความเรียบง่ายแล้วก็ความงามนะครับมันเป็นซึ่งจะกลายเป็นภูมิปัญญาของอินเดียต่อไปในอนาคตนั่นก็คือย้อนกลับไปหาความเรียบง่ายอันนี้เหมือนกับเคยไปโชว์ที่ลอนดอนเนี่ยนะคืออินเดียเนี่ยเขาจะสื่อแนวคิดง่ายๆแบบนี้สื่อว่าอินเดียไม่ได้ถูกครอบงำโดยกระแสนะครับโดยการเปลี่ยนแปลงหรือแฟชั่นนะครับอินเดียกลับไปหาจุดกำเนิดของธรรมชาตินะครับคือการใส่ใจระบบนิเวศนะครับก็คือภาพแบบคาทีแบบนี้ครับแบบมินิมอลิซึมครับ next slide please
Another aspect of hand spinning, which I want to talk about, and this may not necessarily be linked to Gandhi and Khadi, but brings us to my larger exploration of the role of hand spinning. You're looking at is the way hand spun fiber has been used for sculpture and artistic production. So outside of textile, which has been used for home furnishings and garments, hand spun fiber has also been used in contemporary and modern India to create works of art by artists. You're looking at a sculpture by the late sculptor Mrinalini Mukherjee, an extremely important contemporary artist in India, and the creative possibilities that hand spun fiber, she used hemp, the fiber of hemp. So to connect back to what Jayaji talked about, that Khadi and handspun is not just about cotton, it's not just about silk. It can be used in a variety of ways across fibers, across artistic media. And it starts representing something which is really by way of an ethos, a certain Indian ethos, which is about materiality, about making with hands, about expressing something through the hand process that really cannot be expressed in any other way. So just to draw attention to that aspect of hand spinning in India as well, which is really about contemporary art production and not just fabric and garment. If you could translate, please. ก็อันนี้คุณมยังได้กล่าวถึงเรื่องวิธีคิดของผ้าคาดีนะครับนี้ไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับคลานเทียนะครับเพราะว่ามันเป็นพูดถึงการข้ามศาสตร์และศิลป์ในการใช้เส้นใยนะครับเส้นไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งงานศิลป์ที่เป็นแสดงถึงศิลปะทางผ่านมือนะครับอันนี้ก็จะพูดถึงมีช่างศิลป์ของอินเดียหลายๆคนเนาะก็ยังที่เห็นในรูปเนี่ยครับก็แสดงออกมาผ่านงานศิลปะนะครับ If we could have the next slide, please. So with that, trying to create this kind of larger history for hand spinning in the country through history, through its, poetic evocations, through its use as a metaphor for human life, as well as a product of economic, political, social meaning. I just want to end with 3 images from an exhibition that Jaya Jaitly earlier mentioned. It was called Meanings Metaphor, Handspun and Handwoven in the 21st Century. We took it to a small weaving village in Andhra Pradesh in South India called Chirala. We then brought it to Coimbatore, which is where this image is from. It was staged, the exhibition was staged in a 125-year-old mill, Lakshmi Mills. And it was a very interesting question that we posed by putting this exhibition of handspun and handwoven fabrics, which was developed 20 years back. So we had mill workers coming, and we constantly asked them to see the exhibition. We had mill workers coming, and we constantly asked them that, is this kind of handmade fabric still relevant, even though so much of fabric production in the country has mechanized? So these were ways through which, we were asking questions in an environment. Coimbatore, again, a very important cotton belt in the country, a very important region in the country where some of the earliest mills came up. And we posed this question to the people of Coimbatore. Over 10 days, we had about 8,000 visitors. A very important curatorial device in this exhibition was that we didn't explain too much. We didn't use too much text. We wanted the movement, the performative aspect of fabric to really play itself out. So we had 108 fabrics, saris, fabrics from about 13 states of India. We had khadi from 13 states of India in this collection. And these 108 fabrics were displayed as, we might see them every day in the country, hanging on a clothesline somewhere, being draped as a sari, being used to carry fruits or vegetables, as the achal of a palla, or the back end of a sari of a palla of a lady who makes it into a crib for their child. So there are so many versatile ways in which khadi and fabric have been used in the country, and we wanted people to touch and feel the fabrics and actually experience it at an emotional level. So one of the biggest lessons really and legacies about khadi for me is how it takes you back
to the importance of touch and the importance of creating something with which you can have a very, very tactile relationship. I think for me, that is really important, an important legacy of Khadi. Despite the fact that we are aware Khadi today stands for a brand, it stands for a lot of village industries. For me, that aspect of the handmade, that hand connect of the human interaction and what goes into that in every inch of production is really, really the lesson for today and for the 21st century. We've seen that, during the pandemic where all of us have been locked up at home, we've seen that we've craved most for human interaction, for human touch of friends, of family, of those whom we love. And I think that idea of taking us back to human touch and Khadi as a product that emerges from that coming together of the human heart, mind, and soul is really the lesson of Khadi for the 21st century. I think it's the only way we can really lead into a sustainable world which respects and cares for every living being. It's the only way we can really understand that every action of ours has wide repercussions, and we need to be more mindful and careful of our place in the larger ecosystem. So I'll end with that, just 2 more slides of the exhibition. If you could please play the next slide. This is another still image from the Coimbatore exhibition. And if you could play the next slide, it's a still from the entrance to the exhibition, which we then brought to the 3rd city in Bangalore. If we could have this, so this was the entrance, and it was a part of the exhibition which highlighted the indigo textiles, and really the idea that this is a fabric and a philosophy which brings us back to the importance of touch and the importance of the tactile experience in human life. Thank you so much. หลังจากที่ผ่านการนำเสนอผ้าคาดีผ่านกลอนนะครับผ่านเศรษฐกิจและผ่านการเมืองในอินเดียนะครับคุณมะยังก็จะขอกล่าวในท้ายที่สุดนะครับถึงอุปมาอุปไมยผ่านงานนิทรรศการฝ้ายเข็นนะครับโดยมีการตั้งคำถามในใจเป็นหลักว่าเครื่องโม่แบบโบราณเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนอินเดียหรือเปล่านะครับมันก็มีงานนิทรรศการที่จัดขึ้นมานะครับก็มีคนมาเที่ยวนี่ 8,000 คนนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสาลีประมาณ108ผลิตภัณฑ์นะครับจากแล้วก็มีคนมาเที่ยวนี่ก็มาจาก13รัฐเนาะก็ปรากฏว่ามีการพบว่านะมีการใช้คาดีที่หลากหลายนะครับสิ่งที่คุณมายังนะครับต้องการให้เกิดขึ้นนะครับในศตวรรษที่21ก็คือคาดีเนี่ยช่วยให้คนเราได้รู้จักถึงสัมผัสระดับอารมณ์ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งนี้มันสำคัญกับชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโรคร้ายเนี่ยครับเราเห็นได้ว่าตลอด2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมนุษย์สัมผัสมนุษย์เนี่ยมันหายไปนะครับแล้วก็มันทำให้เรานี่นึกถึงยุคเดิมๆที่เราเคยสัมผัสกับครอบครัวญาติมิตรแล้วก็คนรักนะครับผ้าคาดีเนี่ยน่าจะเป็นช่องทางนะครับในการเบิกทางให้นำสัมผัสของมนุษย์เนี่ยหรือผัสสะของมนุษย์เนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณคาดีก็ได้ไม่ใช่คุณมายังก็ได้นำเสนอนะครับชิ้นงานที่สำคัญที่สุด2ชิ้นในนิทรรศการนะครับซึ่งคุณมายังบอกว่าเป็นชิ้นงานที่น่าจะสื่อให้เห็นถึงความระลึกถึงกันและกันของมนุษย์แล้วก็ความระลึกถึงธรรมชาติและสิ่งที่รอบตัวเราครับก็ขอบคุณสำหรับการที่ให้โอกาสให้คุณมายังได้มานำเสนอในวันนี้ครับคุณมายังก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ Thank you, Mayank. It was such a beautiful presentation. One of the key takeaways, I think, was that you said the global ideas on modernization can coexist with Gandhi's ethos of grassroots traditions. As I understand our civilization, I think it's the longest, oldest civilization in the world, and we have continued to survive because we are so diverse and we have left all our ideas live. This Gandhian idea to transform itself into the Indian minimalistic aesthetic, that itself is the way forward in the 21st century and into the future is what I look at it as.
we were very fortunate that Jayaji actually visited us for the Coimbatore exhibition that I showed images of. And I remember that it was a very large 25,000 square foot space, this old mill. And Jayaji led a workshop on Gandhi and hand spinning for children from schools. And what is amazing is to think of Gandhi today as a very my generation of course grew up with this idea of Gandhi as this very serious person. But what was amazing was that Jaya Jaitly could make him into this very relatable, fun person, And I think that is something that, I would love for Jayaji to reflect on more, because he was I think one of the things that Jayaji also mentioned was that he was not afraid to revise his ideas. He had ideas. He said that, my life is my experiment with truth. And I think that is something that I would love for Jayaji to further speak about, that this idea of Gandhi as a very cool, fun, 21st century person, not someone from another century. And I think that is something that I really found very interesting in that workshop, that she could excite 3-year-olds and 4-year-olds to spin and to think about cotton in a very everyday way, not in a serious, academic, otherworldly or divorced way from everyday life. And I think that's something I'd love for Jayaji to reflect on more. คุณมายังบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยถึงคานทีในคราวหน้านะครับอยากให้มาดามเจตลี่เนี่ยพูดถึงคานทีในลักษณะที่แบบว่าสนุกนะครับง่ายๆแล้วก็มีความแบบเหมือนกับว่าชื่นชมกับชีวิตนะครับไม่ใช่วิธีการที่พูดถึงที่มันซีเรียสนะครับไม่เป็นอะคาเดมิกแบบนี้นะครับถ้าเป็นในอนาคตจะมีความเป็นไปได้นะครับ What are you going to say, madam? What you going to respond to? Well, I don't know. Mayank has put me in a soup because I have no idea. Whenever I speak from my heart, and I speak according to that moment and the subject. And it's very difficult for me to remember what I said to school children. But Gandhi was very playful. But even in his playfulness, it was not an empty playfulness. He used to poke people. I mean, he hated being pompous. And he had to deal with all these pompous British people who always wore their suits and their pants and their 25 clothes. So even just going to Britain with his dhoti, and when people said, what do you think of Western civilization? And he turned on and he says, that's a good idea, as if they're not at all civilized. So he always had these little poking fun at real situations, which had a meaning, much more than just a joke. And I remember once for the calligraphy exhibition, I had to I was looking for quotes. He had a friend, I can't recollect who. He promised that friend that he would send him a quote a day. So there's a book of these quote for the day, fat book of Gandhi. And I looked up many of those quotes to use in the calligraphy phrases that I had put onto something. And many of them I found in Gandhi. One was not funny, it was not childish, but it was quite a lesson. It said, if you sit on the ground, nobody will throw you off a chair, which was a lesson actually in humility. And today when leaders want to show they're big leaders because they want to sit on a big chair and everybody else has to sit on the ground. For instance, I always say I never want to sit in the front row when I go into a hall. I don't want someone telling me, please go and sit at the back. I would rather sit in the back row and somebody feel if they want to tell me to come up front. So I think Gandhi was a great one for poking fun at people who wanted to show off and be pompous. I'll leave that for translation now. Translate now. ก็คือเนี่ยครับคุณมาดามเจตลี่ก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยก็โอเคมันคือจริงๆสิ่งที่มาดามพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านพูดจากใจนะจาก my heart เนี่ยจากใจก็คือพูดถึงคานทียังไงก็รู้สึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับหรือสิทธิสตรีนะครับ
แต่ก็ตอบคุณมายังมาเช่นเดียวกันว่าคานทีก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับ playful คือไม่ได้เป็นคนซีเรียสอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องนึกถึงช่วงเวลานั้นด้วยว่าในความอารมณ์ดีเนี่ยบางทีเขาก็ต้องสู้กับมหาอำนาจอังกฤษที่มีความหยิ่งยโสนะครับ แล้วก็มีความทะนงนะครับ แล้วคานทีใช้อะไรสู้คานทีใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็ตอนท้ายยกตัวอย่างที่เราสามารถเรียนถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของคานทีนะครับ ก็คือเวลามันมีการประชุมมีอะไรอย่างนี้เขาก็จะไปนั่งข้างหลังนะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปนั่งข้างหน้า เพื่อแสดงออกถึงว่าตัวเองรู้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้จากคานทีอย่างที่มาดามพูดครับ I would like to ask both of you one question before we end this. Earlier, I was just talking to Mrs. Jaitly, and we were talking about how the corona pandemic has, what kind of changes it has made in the grassroots economy. And she was saying that it has actually not made any difference to them because their business has done as usual. That's what she was saying. And I know that both of you have been voices for the grassroots workers, the artisans and the weavers. And so, but considering that this has been a very long drawn pandemic, and you have experts saying that this may not be a one-off thing, that this could keep happening. There could be other things that could come in, out of the blue. And when Mayank was mentioning global ideas and modernization, we are always stuck to some kind of ideas like environmental issues or sustainability. But something like a pandemic is something completely out of the blue. So how resilient is this grassroots economy right now, and in the coming years, in the future too? Is it something that the world can draw a lesson from? This is something I want to ask both of you. คุณอภานานะครับก็ถามว่าเนี่ยมีคนเคยกล่าวว่าในยุคโคโรนาไวรัสเนี่ยที่ผ่านมาเกือบ2 ปีเนี่ยครับมีผลอะไรกับคนชาวบ้านรากหญ้าบ้างนะครับคำตอบที่ได้กับใครหลายๆคนเนี่ยก็คือว่าไม่มีผลอะไรเลยเพราะว่าธุรกิจของคนจนคนยากคนจนก็มันก็ไม่ได้ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็หมายความว่าไม่ได้มีผลอะไรเนาะทีนี้คุณอภานาก็เลยถามต่อไปว่าอ้าวแล้วเราจะสามารถใช้บทเรียนอะไรในเรื่องนี้เพื่อเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขต่อไปในอนาคตนะครับไม่ว่าจะมีโรคโควิดยังอยู่หรือจะหายไปแล้วก็ตามครับในกรณีที่คนจนยังไงก็จนนะครับ Okay. Well, I'll just say what I was very convinced about, even if it goes against what most people have been saying, is that through my daily almost contact with about 300 craftspeople across the country, we kept feeling their pulse, asking how they were, in the sense, did they get their ration? And it was only at the very beginning, when the shops were all shut suddenly and they couldn't get their ration, and also they could not have access to raw material. But they find ways, they're very, very positive. I tell you that there's a person called Gajam Govardhan, whom Mayank would know. He's a wonderful, talented weaver, well established. I won't say he's poor, but he had a lot of raw material lying in his workshop. He made 50,000 masks and distributed them to the local police in Hyderabad. And he won the support of the police forever. And they gave him a commendation for that. The batik artist whom I showed you depicting Gandhi, I called him. I said, how are you managing? He said, well, my work sheds are closed, but I have helped the weavers, my batik workers, and me. We have all worked on our workshed land to cultivate vegetables. So we're all now, we've become temporary farmers, and we're very happy because they can all cultivate the vegetables and take it home. So there is no problem about buying food. So these are the kind of resilient, and they kept saying, no, we don't even need masks, and we all have enough food, because they don't have the habit of going to the market twice a day or once a day, or they store up the grain because they live the lives of farmers, or their neighbors are farmers. So when they cultivate and they bring out the harvest, everybody stocks up for at least 6 months.
and they barter. The weaver will make a shawl for the farmer or a khadi piece for a kurta, and the farmer will give him grain. The potter will make pots for storing grain. This very old link between farmer and artisan is something that breaks also when you have refrigerated, imported food patterns being brought in through corporate sector. And now suddenly everyone's realizing organic food and these kind of natural foods are better. So there are a lot of lessons COVID has taught us that organic is better. That even, a lot of things like furniture design is slowly changing, because if you have less area to wipe, you have less area which has got worry of germs. It's quite an interesting concept. So designs of chairs, of workspaces, all these things are being reorganized. And I think it shows not only the adaptability, innovativeness, and resilience. And I think the craftspeople have taught us this in great detail. They have understood WhatsApp, they've understood the social media, they send out messages, they send out pictures, and they respond in half a day to what they would take 10 days to reply earlier, because they've jumped on the express train that has to keep them moving. And I think that's a lot of lessons we can learn from them. Hardly anyone, 5 out of 400 would have asked us for help, which is, I think, wonderful. คุณเจนลี่นะครับพูดถึงคำศัพท์คำหนึ่งซึ่งผมสนใจคิดว่าน่าจะเป็นคีย์ของคำตอบนะครับคือคุณมาดามเจนลี่พูดถึงคำว่า resilience นะครับก็คือการล้มลงไปแล้วลุกกลับขึ้นมานะครับหลังจากโดนปัญหาตัวอย่างที่ยกตัวอย่างมานะครับก็คือความช่วยเหลือกันในชุมชนนะครับยกตัวอย่างเช่นมีคนนึงเหมือนกับเป็นช่างศิลป์ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยครับก็ผลิตแมสนะครับ 50,000 กว่าชิ้นนะครับแล้วก็ไปแจกตำรวจที่ไฮเดอราบัดอย่างเงี้ยนะครับก็ตำรวจก็รักคนนี้มากเลยนะครับแล้วก็ยังมีคนอีกหลายๆคนนะครับที่ก็เปลี่ยนอาชีพไปทำนาหมายถึงว่าปลูกผักกินเองอะไรเงี้ยกลายเป็นเกษตรกรรมขึ้นมาชั่วคราวในยุคโควิดนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับมันก็คือพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างสินค้าต่อสินค้าเช่นช่างศิลป์หรือช่างทอผ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนแลกเอาเสื้อผ้าไปแลกข้าวไปแลกผักนะครับทั้งหมดนี้ครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่คุณมาดามเจตลี่มองว่าน่าสนใจในที่เราจะอยู่ยังไงในยุคที่ยังมีการแพร่ระบาดถึงปัจจุบันนี้ครับขอบคุณครับ Mayank, you go ahead now. I think, Aparnaji, the question you've asked is really the crux of this. I feel the discussion, and convergence. I think that's a very key word. You can be resilient when you're joined as a community, and these interlinks and interrelationships at the grassroots level, which so far in many parts of the country have still remained, have really been important for the communities involved with hand production across the country to really survive the pandemic. Most hand production in this country at the rural level is decentralized, which means that production is taking place at home. So you don't have the kind of overheads that factory system production requires. You can produce at home. You have extra hands because everyone in the family can contribute to that production. You have, in the case of handlooms, a lot of hand production, you don't need electricity. So you're also looking at something which has low carbon footprint. You're looking at a very versatile, improvisational mode of production, which can withstand these kinds of times because you can keep producing without the external input and overheads that you require. In traditional societies, which is what Gandhi talked about a lot, the link between production and sourcing raw material, what today in fancy conversation is called vertical integration and so on and so forth, was so immediate. Cotton was growing, you had spinners next to that, you had weavers next to that. So that kind of vertical integration existed at the grassroots level.
and it allowed for economy to be resilient. It didn't require that external input. So I definitely feel that there's anything that has been reinforced in the fields that we work, which is hand production and textiles, it is that artisanship and that mode of production is extremely important. Let me share with you that all over the world, I have noticed in the last 1.5 years, the world has suddenly woken up to what I would call an improvisational economy that places like India still keep alive. It is not possible in most parts of the West, in many parts of the world, because of overheads which are huge, the kind of independence of production that's required. So I think it's definitely something that was my feedback also. As Jayaji shared, a lot of people that I was connected with were able to mobilize resources at the local level because they have not disconnected from those local sources, and that idea of kinship and community help that is required. And they were really, really resilient. So it's a very, very important question, and it's a very important lesson for us to keep in mind. And it has only been, that sector of the Indian economy has only been further validated in that sense. I mean, many people who've argued for it have I think been forced to, who have argued against it have been forced to recognize in this period that improvisational economy is really the backbone. Agriculture has not been affected in India through the pandemic, and if hand production has been largely linked to that, we have to really, really look at it as a very vibrant and a very important sector of the Indian economy. Dr. Jay? คุณมะยังนะครับก็เน้นคือสนใจคำว่า resilience มากนะครับมันยังไม่มี there's no translation for Thai in this word resilience which is quite new and I translated resilience แปลว่าเมื่อล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับก็คือ resilience เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องอยู่ในชุมชนนะครับและความสัมพันธ์ในชุมชนนั้นน่ะค่อนข้างมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสังคมรากหญ้าเนี่ยนะครับชุมชนก็ใกล้ชิดกันนะครับผลิตผลต่างๆนะครับที่เราทำให้เกิด resilience คือหมายความว่าเราต้องสามารถสร้างผลิตผลทางการเกษตรได้ภายในครัวเรือนเองนะครับในหลายกรณีนะครับไฟฟ้าอาจไม่จำเป็นนะครับถ้าไปถึงขนาดนั้นนะครับเมื่อไฟฟ้าแล้วก็ทรัพยากรจากนอกบ้านเนี่ยมันจำเป็นน้อยลงนะครับ resilience ก็เกิดขึ้นได้นะครับทีนี้คุณมะยังก็พยายามชี้ให้เห็นถึงว่าสิ่งที่คุณมะยังได้เห็นในรอบ1 ปีครึ่งที่ผ่านมาหลังจากเกิดโควิดนะครับในสถานการณ์ทั่วโลกคือมันเกิดสภาวะทางภาษาอังกฤษที่คุณมะยังเรียกว่า improvisation economy ผมขอแปลเป็นไทยว่าเศรษฐกิจแบบด้นสด There's no Thai word for this one either เศรษฐกิจแบบด้นสดหมายความว่าไงครับหมายความว่าในโลกตะวันตกในหลายๆที่เนี่ยสามารถสร้างผลิตภัณฑ์นะครับเพื่ออยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มันมีผลผลิตแล้วก็มีการผลิตที่เป็นอิสระนะครับทรัพยากรนอกท้องถิ่นเนี่ยจำเป็นน้อยลงนะครับทีนี้ก็คุณมะยังก็กลับมายกตัวอย่างในอินเดียคือในหลายๆพื้นที่ของอินเดียเนี่ยภาคการเกษตรไม่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดในครั้งนี้นะครับในอินเดียนะครับ Thank you so much, Mrs. Jaitly and Mr. Mayank Kaul, for a great tribute to Mahatma Gandhi. You have presented how his ideas of self-reliance continue to live through the resilient Khadi and grassroots economy, the idea of minimalism and minimalistic aesthetics, handlooms, handspun and handwoven. Thank you for a wonderful tribute, and it's been an honor having you on our program. Thank you so much. Thank you for having us. Thank you. Thank you, Dr. Jay. Thank you for inviting me. For translating for us.